A ku chɛ. Aba, o taai zɔbu. Biɛɣu kam biɛɣu kam nyin zɔrimi nyin kuli lahi nima. Yɛtɔɣa bɔ m-bala? Eh? Aba! Yɛtɔɣa bɔ bi bala. Yɛtɔɣa bɔ bi bala. Paɣa n-suɣili o. Doo yili bo. Aba! Aba n-nyɛ bo. Doo yili bo. Paɣa kula doo yili ni o ti zo o bee a kula doo yili ni a ti labi nyaaŋa. Ni kula doo n-ti o din lee dɛli. Eh? Ʒɛri mani, saɣim mani, kawana mani, zim mani, binshɛɣu kam maata maata. Aba! Ka yaa paɣa n-suɣili o. Yuli bihi ayi shɛba ti ni dɔɣi o maa zuɣu. Ka so Naawuni. A chaŋ pumpɔŋ, a chaŋ pumpɔŋ bihi maa wula ka n. N ti na kpɛm sani maa chaŋ ka chaɣi fulaa bili ʒila. N ti na kpɛm sani maa n-chaŋ ni ʒiya maa n-faɣi ni bɔ a mali ti ma. Man lee kula bee nyini n-kpuɣi ma na. A mi ni a kpaŋ a maŋa, amaa. A shiri ku kuli ti o yili nti lee doo ka doo maa lee paɣa. Din bi viɛli zuŋɔ ti ma maa pa shɛli bee a din tooi viɛli. Tanshɛŋ ka ka di yɛn viɛli ti a, di di pun yɛn viɛli ti a, ŋɔ di di viɛli ti a, Din tooi viɛli ti ma tuŋkurim puna. Di zuɣu paɣa n suɣili zaŋ a baaji maa ti. Zaŋ baaji maa zali, chɛli baaji maa m bi lan labiri shɛli. Paɣa n suɣili. A nya ni ku yina ŋɔ maa, shee n chaŋ ni yɛn chaŋ shɛli. Abba, Ni wula? Ya ŋɔ nima bɛn yuli ti zaŋ suɣili o. Guligu ŋun na piindimi. Abba. Guligu ŋun na piindimi, dama yuŋ yi paai ka buɣim bi tuɣi yili ŋɔ, to guligu maa piligu dali m-bala. M bi lan yɛn beni, n ku lan beni deri takari ŋɔ maa. Yɛn kuma. M ba pira to ka yɔŋɔ ka baaji n zaya maa ni o zɔrimi. Mata yɛtɔɣa bɔ ka a niŋdi shɛm maa? Biɛɣu kam. A paala m mini o ma dundɔŋ ni, lala maa di beni. Baaji kpuɣina ti zaŋ na, di daa mi beni. M ba chɛya. Hal ti kɔŋ namda M ba pirita. pira yaa chɛla. Dom Naawuni. Naawuni zuɣu shɛli bi vindi ka shɛli chɛra. Shɛli lee. Man ku mi ni a yaa chɛna ŋɔ maa, a yɛn pahila o zuɣu. Ɛɛ, din niŋ shɛm ŋɔ Ma maa, ziligi yini maa n-ʒiya suɣilo, na. ka laa ka ziligi yini. Ziligi yini n-ʒiya a mi A o nya maa. bihi pumpɔŋɔ bihi bɛn zaŋdi jɛnjɛma sɔri ŋ-wala. Yi ni niŋdi shɛm ŋɔ maa n-chɛ ka bɛ niŋdi lala maa. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Ka yi mi ni zaŋ zipila sayi zuɣuri sunsuuni chib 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 ka ka bukaata ŋɔ maa, bɛ lee chɛ ka yi niŋdi lala? N ka bukaata wula? Bɛ lee chɛ ka yi ka bukaata maa? Nyama, paɣa zuɣu ka n yɛra, bukaata a yɛn di zim ŋun bɛ kpe ŋɔ n dura ku bela gooni maandi di kpachaɣili wum ni zim ni nyini bimbɔri ni niŋ yuŋ ka bi bila di bɛ mɛri kani. Di gba zaa bela dom. M ba pira ti na ʒiya na n ni baaji ŋɔ m-paai duu. Mata. Nyama. Leemu ko piɛla ŋɔ ka ko baaji ŋɔ. Ka ko piɛla maa dihi ma. Ka ko piɛla maa ka di dihi ma bee. Baaji maa bi chɛn shɛm zaŋ zali. Ka ko piɛla maa ka di dihi ma bee. A ni kɔri baaji labisiri duu maa. Din ka a yɛli ka kɔri baaji labisiri duu. Anu ka di ni. Mani n dɔɣa ka a mi bo n-nyɛ Mata. Mata, ti ma jilima. A ba, o gba kuli be ka ni be shɛm. N taai jilima ka je kum zo. Naawuni gaafara nyɛm hali di yi nyɛla n kom bahi di yɛli, eh, nam daa lan nyɛ ka m mali li, kuli lihi ma. Yuma ŋɔ ka n kuli o, Hmm? ka yuun din ka a na mi n-ko ka zo ti kawan piɛɣu kuŋa. La ilaha Yuun din ka a na mi n-ko ka zo ti banchi piɛɣu kuŋa. Eh, to dama ŋun ŋuna m-bi lan yɛra. Ŋun ŋuna m-bi lan yɛra bukaata lan ka m-biri ti yɛr o chaŋ puuni. Nyin ŋun yɛn a kɔri kpaɣiri maa ka wuhiri ti teeŋ kɔb piɛla maa, a na mi kom kpuɣi ka ti ti kawan kpalim. Pa n suhuri nyama a nyɛla yaa, di chɛ ka niriba nyam ma na. Zom ma na bɔɣu. A lom na, nyama n nyɔvili bi lan deei ya. Yaa niŋ lala, ti niŋ niŋkura ŋɔ ti ku tooi ka a A niŋ kpi ti pun ʒiya maa, yi bukaata nyama mi kuli kpi buŋ n-do. Ndango maraba. Maraba. Boya. Oi. To, yama mata yam ko in fa ayi da na. Jelo. Ai irin bi ma ne. To, nasuwa. Na do ka tuma be wala. Na. Ka biha. Eh gombe. N paɣaba maa bɛ ba. O mali alaafee. N paɣa ti laafee. A mi biɛhi n leei kaakuri kpala n su duu. N yɛn yina dundɔŋ ŋɔ ni dabiɛm maa ni n mi ka ni yɛn niŋ shɛm. Ka di nyɛla bɔ zuɣu dɔɣi kpɛma. Ni wula. Ŋun daa me yili ŋɔ di nyɛla a daa paŋ o la liɣiri m-me yili ŋɔ maa ka ti bi mi ka samli be di puuni nyin chɛ ka m baŋ. Ka bɔzuɣu ka di kpalim nyɛmi nyin yɛn bela duu ka ŋun be dunɔŋ ni ka a ku tooi yina bɔzuɣu. To ka sɔhila soya bi wum li. Di zuɣu ka n kana ŋɔ maa m bɔri ni n nyɛla di ni neesim pɔi ka naan baŋ ni yɛn kpɛri puuni shɛm. Bole kuli tahi ka biɛɣu kam ka di nyɛla ŋun zɔrimi bo n-tahi li? Ah, ka a kɔŋko n-ka liɣiri ka gbubi paɣa. Shɛba ka liɣiri ka mali paɣaba anahi nahi ka bɛ be biɛɣu ka di ku maha. A ko n-ka liɣiri. Zaɣ yino maa din na bia maa zuɣu shɛm. Eh, mata! Mata! O ka duu maa ni yɔɣɔ. Mata ka duu. Mawula ka booni a ku saha ka kuli yirina suhu. Ka ŋuna ka ti boli ka kaai o bili ka a booni ni o ti kpahi a nɛma ʒi maa. Ai! N ŋɔ maa ka a yɛn zaya. Damgi maa. N damgi ŋun tiŋa. Bɔi! Kaalu inna lillahi wa. A zuɣu ni. A zuɣu ni ka kaalu maa yɛn labi. Yi bi kaɣisi ma, yi bi mi ni m mali biɛlim. A nya n kpɛna ti ŋmari shi shɛli maa zaa, m bela duu ka wumda. To m bom ni n yɛla, eh? A nya n ku nɔna kaman so n-nyɛ a maa, a pa so. A pa so, hali a biɛli ku tooi yɛli ma a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa. A biɛli ku tooi yɛli li. A ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, a biɛli ku tooi yɛli li. Lihi ma viɛnyɛla. Lihi ma viɛnyɛla. O ka a yɛn zaŋ ti ni shɛba ka liɣiri ka mali paɣaba anahinahi, bɛ nyaŋla bɛ yɛla ka tooi dihi paɣaba anahinahi maa, ka naan zaŋ paɣa na ka o ti leei yili yida m-mɔndi dihira ka soonda ka yeenda, ka dini n-nyɛ li. A yɛli ma a ni bɔri shɛli, Naawuni zuɣu a ni wum a ni je shɛli. Yaa mi lan bi mila din chana. Din chana tinim ŋɔ n-wumdi li ka yɛri li. Yini maa wei a ba ka yini nyɛ ya ŋɔ ni maa. Tinima, tinima. Yinima, n so ka so m-pa bɛ o. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Yinima. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. N tooi wumdi li. Kpɛma, kpɛma. N ti niŋ bo. N ti niŋ bo. Vo ka n yɛn kpe n-ti niŋ yili ŋɔ maa n-yiŋ bala a bɔra ka a yiɣisi kuli. Yili dini? Yili ŋɔ n-yiŋ m-bɔŋɔ a bɔra ka a yiɣisi kuli bɔɣu maa bɛli. O bɔhim a daa tɔhi ma la liɣiri kam. Ka o yɛn ni kpɛm maa n kpami baaji kuli n-yɛn. O yɛn na kpɛm duu o bi yɛn kpami baaji o bia nyɛ ma. A duu ka o yɛn na kpɛ ka a yɛn ka o yɛn na kpɛ. O bia nyɛ ma ka o yɛn wuhi ma ni n chaŋ kpɛ duu ka a ʒiya lihiri o. Ka a ʒiya lihiri o, to m bi chani shɛli, a bɔra nyin yiɣisi kuli. Yiɣisi kuli! Ai, mata, tim niriba jilima. M biɛli, ka zuŋɔ ka a yɛl o tim niriba jilima. To ka wula ka a yɛn? Mata kpɛma. Nyama, o ni ku nya a tizo m-be yi ŋɔ bimbila ŋɔ. N she teela ka yi ŋɔ zaa mi o yɛla. Buku o na mini shɛntaa. Nyama. Kpaakutu n kunya kpaakutu ŋɔ wana mi shɛnta wana mi shɛnta shɛnta daani ka n tooi chani paari tira na ti yɛra a ti zuɣu wana mi shɛnta liiga taakaagi wana mi shɛnta liiga taakaagi to a yi liri ama bia daashili ka naan zibi o zuɣu a bi liri ama bia daashili ka zibi o zuɣu o ni kanna yili ŋɔ yɛri ka taɣari niŋdi binshɛɣu kam maa bia n nyo ka shiri ko nyɛ ni a ti zo n bala di ka viɛ hali Nyam takahi. Paɣ so ŋun gba yɛn kurila ti pahi n zuɣu yili ŋɔ maa, naɣila ŋun gba nyɛ takahi dirifu ka n ni ʒiya ŋɔ, m bi zaɣisi shɛli. Man bi zaɣisila shɛli ka be n yiŋ maa. Tɔbiri n chani ti nya n kpee na nti pahi. Zaŋ a chɔɣinsi chɛ ma. Cham nimaani. A mi lan bi miri a gbini yɔɣu. A mi lan bi miri a gbini yɔɣu. A ni be ŋɔ niŋdi binshɛɣu kam, a teela dubili maa puuni, a ni mali bihi n-kpɛri din ti ŋmiriti bɛ gbina ŋmiriti bɛ biɛha maa. A mi la ti bi wum ya din chana. Tinim ŋɔ n-yɛri li ka ku ʒe katiŋ ŋɔ maa. Chama. Mata. O chɛ ka o tɔɣisi a ti zo ŋɔ yɛtɔɣa. Man nyin bi mi din chana bɛ o. Kpɛ maa duu. O dubili maa ni. Kpɛ maa duu. O dubili maa ni. Di bi nya kpɛ maa duu. O tuun biɛri. O bihi gbina ŋmiribu. O bihi biɛha ŋmiribu. Ŋun ku ʒiɛɣu ŋɔ maa. A di nyɛrili gba. A naan ku lan saɣi ni a yɛn a daŋ n-nya o. Chaŋ a yɛla n-kuli a yiŋa ka chɛ ti gba niŋ ti yiŋa. Naa m mali ka m malila tuumbihi duu maa ni. Ni n chani kpɛ duu ŋun chani kpɛ duu o yaa pɔra bɔhim ka bi yɛla bɔhim ka bi yɛla chani nimaani doo n ku bala na ni o kana ti zibi o ti zo zuɣu bɔhim maa biɛli maa ti ni bɛ yili ŋɔ maa dahindi na ka o na mini bahi ma mɔni bahindi dali a mi la paɣa so mi yɛn nyaala hali yɛli yoli ka kuli man pala la paɣa Biɛri ŋɔ yaa. Bɛ yɛn ni a ni kpahindi o maa o bi kpɛri baɣisi. To. Paɣa maa ka a fanima. To, din bela ŋun o mini o Naawuni sani. Domi o noli ŋɔ maa ni mali si shɛm maa, paɣa shɛba ban kpɛri baɣisi ni a fanima, bɛ ni mali lala naŋgban mala. Ti dundoŋ ŋɔ maa di bɔrila ŋmɛbu, taŋkpaɣu na kani. N yɛli a yi ti gbi kpɛ maa ka ti tooi taŋkpaɣu maa na ti ŋmɛ dundoŋ ŋɔ maa, a garigiya. To kpalim ma o ni ka o kuli, a ni tuuli ka a noli ŋɔ ŋma yili ŋɔ. Oi! Wa! Paɣa ŋɔ ŋɔ mali tim. Nyama, a nyɛ paɣa ŋɔ billahi lazi hali ka n yab ŋɔ gbuni chani paɣa ŋɔ mali tim. Nafa tim dabo tobu tobu zaa ŋɔ ti niŋ dibu nafa tim. Yaa bi tɛha ni yin be yili ŋɔ ka o niŋla binshɛɣu maa a chɔɣimi ka bahi yoli be yili ŋɔ maa bee nyɛ hankali bi tira laa. A malila a zɔnim, a na mi ku kpɛhi a zo so yiŋa ka o paɣ a, ka o ti yɛl o ka o ni yɛl o shɛm maa. Daadam kam zaa ŋun kpɛna yili ŋɔ ni o ti ŋmani ni yidana n-duba Naawuni, mani ni tooi wuhi so ka naɣila kanna ni. Mani. Mata yɛtɔɣa bɔ m-bala? M man doli naa kam ŋun kpɛna yili ŋɔ ka o ti nyɛla zaɣ biɛri ka o zaŋ na ka o ti ti yidana ni o yihi ma. Mani yɛn tom n-wuhi so o shee. Mani. Naawuni sɔŋ. Ma bɛ ni bɛ nyɛri ba, nyɛri niriba ti na, ka bɛ ti na nyɛri ba. Bɛ ŋuni ti ba ka a bi miri ya ŋɔ. Ti ku nyɛla yi tab daa shia ka bɛ ya ŋɔ maa. Ka a nyee ba lana. Ti ku niŋ o lala o di bi yɛn yiɣisi. Ka o kana ti yɛri lala yɛltɔɣa ka a gba mali saha n-ʒiya n-wumda. To n-taai yɛlli ka n kpa m baaji yi yili ŋɔ ka kum ku a ya ŋɔ. A mi la ya ŋɔ nim bi miri a daa Kala di zuɣu a zuɣu n-daŋdila n-kaai ma ba. A daŋ ŋun yɛn kani o nyɛ hankali lana, ka a daŋ ŋun nyɛ jɛrigu n-ku baŋ o dini ka baŋ lala niriba dini. Di ŋuna ka lahi ka lahi. To ka o lan labina yi bi fiɛb o tiligi ŋun shini ka o. Mata n fiɛb di ŋɔ maŋmaŋ ka a di fiɛb tiligi maa. O mi ka pa buɣisi la dahin shɛli. A. Naawuni zuɣu puu ŋɔ ami wa a Abdul. Naam. Yimiya na. Ti ku chaŋ na puuni. So maa ni so niŋ ka kula ka a be biɛri shɛli ni maa. N duni so nyɛ daŋa suuri piɛli. Ka a duni nyɛ daŋa naa ba bola ka damgi ma o ka shiniya ka la ka ku shiniya ka yi piindili ka di ti ka nini maa yɛtɔɣa bɔ m-bala a ka alaafee a duni biɛra a duni biɛra ka naa ba bola ka a kana ti zaya la a mali yɛtɔɣa joli paa a kai Dema deeya chaŋ ti n bo bindirigu n di ka ti chaŋ ya puuni a bi dema kpɛmla a wa awa sani n ti dama bindirigu maa to bɛ yin ku lahi yɛn da bindiri shɛli ka kan yana ka ti chaŋ ya ti zaŋ zuŋɔ daba ayi n lee bahi naagi n kɔbi maa a tandali ka yi chaŋ yi shikuru Isma Abdul maa yaa biɛla Nana yom yom Bɔ ka bihi ti bɛla Oh Yɛtɔɣa bɔ n-nyɛ ti laa Nyama kam yana, Abdul kam yana. M ba so naa, ka gba a gba bɔ niŋdi ka kali alaafee maa. Eh? A yɛn ti bihi maa de bindirigu liɣiri. Di tu ka woliginsim beni. Bee o? Woliginsim? N nya a mi, yihi maa ti niŋ. Ala ka a zaŋ ti o maa. One cedi. Ka bia kuli zaya ŋɔ maa ka a mini o zuɣu gɔɣilim ti saɣi ka a tiri o laɣidira shiiri. Abba, mata. Ka a tiri o laɣidira shiiri. N daa tiri ba la pishi ni anu maa. Ka a yɛli ni eh, di bi lan saɣiri ba ka n ti ba one cedi ka ti o ti zo one cedi. Ka pumpɔŋɔ wula ka a bɔri ni n niŋ? Ka a ni ti o mini o one one cedi maa, goliginsim dini m-be di sunsuuni. O wato a nyɛ vuli ŋɔ maa ŋuna a bi bɔri din damdi bee o kabina. To ka pumpɔŋɔ ni ŋun dibu. Di bi nyɛ ma baŋ a yɛn niŋ shɛm nyɛ n-ti o. M mi a ni ku tooi dihi ma la amaa bia ŋɔ maa ŋuna m bi saɣi. A bɔra nyin chɛ ka o ʒiya lala deei ma. Hai nyini n-dɔɣi bi zaa o. Nyini n-dɔɣi bi zaa. Ka m bɔla tiligi ŋmɛ n-ku yuli. N yɛlimi yaa yi la yɛn niŋ nyin niŋmi din tu shɛm. Niŋ din tu shɛm. A bɔra nyin bo n-ti o ka o chaŋ. Yɛtɔɣa bɔ n-nyɛ ma laa yi? Nuhula yɛtɔɣa n-ti bala. Yɛtɔɣa bɔ m-bala? Naa Zango, yiŋ be wula? Naa. Ka wula ka yaa mɔni zaya la? Eh? Ne bi zuŋɔ asibiri bihi maa bi chani shikuru ka yɛn ni bi biɛli ma ka ti chaŋ so ko ka guui vuɣi bihi ŋɔ ka ti bahi jihili ka ti bia ŋɔ wansili ka ti o biɛli wansili ka mata yɛn ni tɔa bɔzuɣu ka ma ti bi zaa wan wansili ka bi zaa nyɛ ye n tiri ba la pishina anu n tiri ba pishina ka yɛn ni pishina anu maa pɔra ka n ti ba wansili wansili di saha di saha dɔri kpɛma mata maa mini o bihi m-bala bee ka laa ka o ni ti ba wan wansili ŋɔ maa ka a lihiri ni di pɔri ŋɔ maa nyɛ ŋuna nyɛ tuun bɔ ka ku tumdi dundɔŋ ŋɔ ni ka gba ku tooi nyɛ biɛla pahi ba bɔzuɣu ka n kpuɣiri paɣa ni tu bɔzuɣu bin kpuɣiri paɣa ŋɔ maa ka a yɛli ka so ni ka a naan to n wurim o shee bee ka laa ŋɔ maa ka a yɛ ka bɛ ka ka a naan to n wurim shee ka daa nyɛ ŋuna nyɛ ku ka bukaata di pala to n wurim shee ŋɔ maa ka chɛla chɛla to a bi tooi yɛri ma hali to ka nyini n yɛli ti ya ŋɔ maligu naa looya gbaɣinli a looya gbaɣinli ti ta maligu ti mini o ti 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 ʒiindi bi ni di jilima ti zuɣu mira a ni bɔri ma din ka niŋ maa ni tamdi duɣu duɣuri dihiri o la ŋuna a na mi bɔri ma ni din ka niŋ ka daa di zuɣu di tu daa zaŋli yi polo ni ka niriba baŋ bɛ o din ku niŋ ka o ku tooi dihi ma bihi ŋɔ maa maa ni mini o zaa bihi m-bala boo to o dihi m-ba a ti dɔɣi a dimbi maa a ni na ku ʒe ka bia ŋɔ maa dabiɛm bi mala a ti dɔɣi a dimbi maa ni niŋ ba a ni yɛn niŋ ba shɛm n dimbi ŋɔ maa chɛ a niŋ ba din tu ni niŋ ba shɛm ku chɛl o ka o yɛli ma chɛ ka niŋ ba din tu ni niŋ ba shɛm chɛl o ka o yɛli ma ka a ni tom zaŋ ŋɔ maa a ku lan tooi shiiri ata gbaai shiiri maa m-bi lan yɛn deei li a ni yɛn tooi nyin tim o shiiri ata a ti ka liri ka a tooi shiiri ayi a fulaani ŋɔ maa ka a baŋ a yɛn niŋ o shɛm. M puhi ti Duuma Naawuni zuɣu a ku tooi wuhi dɔɣiri kpɛm la ka nyin bɔri liɣiri tiri o wula a bini maa nyɛmi pam wula a ko nyɛ paɣa ya ŋɔ kula naa kunna yili ŋɔ a daa ʒila salima kuna ya ŋɔ ka ti di n-kuli. Nyama takahi dirifu chɛlima ka bihi gbuna ŋmiribu yɛtɔɣa m-bala. Takahi dirifu chɛ ka di za nimaani ka bihi gbuna ŋmiribu yɛtɔɣa m-bala. A mi ma ka a n kɔhiri shɛli man bi dari li. A mi ma ka n kɔhiri binshɛɣu bi dari li. O lama, o lama. Waai, dina n-nyɛ yili ŋɔ. Dina n-nyɛ yili ŋɔ. Lamo! Mani yɛn a lamo, lamo. A ku A je ka ma shɛja ka nyini naawuni nyi ŋɔ tira to gumsa. A je ka papiri daa tuuri wa tali. Yi ŋɔ nima bin lɛha. A je ka papiri ninchin daa tu wa tali. Yi ŋɔ nima bin lɛha. Ku miri dahin shɛli kam. Ba maa ni ka chɛ man bia. Ba maa ni ka chɛ o. A bɛni n-nyɛ takahi sifo mi mi o niŋdi binshɛɣu maa bɔhim ka bɛ yɛla. Man ni nyɛ paɣisaribila yi ŋɔ bimbila ŋɔ sɔŋ tahi man kpali tiŋa. A dabba bi mi bɛ yɛtɔɣa Dabba a mi di nyɛma a taba man luhila a taba ka bi lo shɛli lɔrigu. Di zuɣu mira siki a mi na bihi gbuna ŋmaribu yɛtɔɣa m-bala yɔɣɔ. Sani nyɛ tuma. Sani nyɛ tuma takahi diri dini nyɛ tuma. Zaŋla gbuna maa ŋmiriba n-chɛli ka zaŋ chaŋ ti lihi a paɣa shɛba ban be yiŋ maa ka bɛ dɔɣi bihi dini nyɛ takahi n zaŋ li ka vɔŋ guri a nyingoli ni lala n kana ni a ti yɛli ma mira amaa doo maa niri yi shino yaa niri ni shino m bala shili m mina m bala ya ŋɔ m mina m bala ya ŋɔ maa yɛn a noli m bi suga nyam takahi dirifu man ka a ni tooi yɛli bahi a maŋa ti zaŋ ma suugi a nyina zuɣu daɣari mira nyama o baa ni a yi tilindi ma ni m bia ŋɔ eh A mini a ba ka so yɛn wuhiya yi zaashee, a nini bi nyaɣisiri ka bini. Mani kpachima ŋun daa deei n suhigu man shinami ka a gba mali ninkpiensi ʒiya. Kpɛma chaŋ ti daai n da binshɛɣu ka kana puu maa ni, to a bi yɛn chaŋ li, a bi yɛn chaŋ puu maa ni. A ni pun ko yuun gbaliŋ hal ti ʒe ŋɔ maa, din ka a kpuɣiri puuni ka yɛn nahim ma bia pahi, o bi yɛn chaŋ puu maa ni. Bahi naai din bɔŋɔ maa ha niŋ yomyom ka lee niŋdi ka di viɛla a bi niŋ ka di viɛla saa maa yi ku lan yiɣisi bahi zuɣu din baai. N shee maa ni be ma shɛm maa, ba kpaŋ amaŋ n-yi vuhi maa ka deei, ka ti lee ʒini bela vuhi ka kuli. Di biɛla Yino mi lahi shikuru maa kɔŋko n-kuli nyɛ li. Aa ŋɔ maa gba pahaya ka wula ti lee vuhi biɛla ka n kuli gbubi so biɛhiŋ ti so n-lan mali yaa kana ti niŋ a tani biɛla ka a lee chaŋ a shikuru bee wula? Ba, naa n-di n suhigu. N di n suhi a mi ka bɔh a bɔhigu. Din nyɛ dini? Din suhimi ka bɔha din tahili ka m ma biɛha biɛ shɛli o ni biɛha maa biɛɣu kam di kuli nyɛla yɛyɛyɛyɛ. Bɔhigu ka a bɔhi maa a nya daliri din tahili ka yɛtɔɣ shɛli n-tahili fakari n-tahili a baŋ maa amaa m mi ni n ka mooliya shɛli a gba baŋ maa di biɛhigu ka o be maa o di mi ni m mali mooliya a naan ku bela o ni mi ni baagi shɛli kani maa dini n-tahili a baŋ maa. M ba, ka bo n-di tahili ka ti ni yɛn kana puuni maa ka m ma gbaagi m bihi kpe Wa! To, zaɣ yinsi maa n-kuli bala, n ni kuli yɛla shɛm maa m-bala. O yɛli ni ni m pa shɛli ŋun tɛha puuni bee o gɔbu ni, a biɛla n-nyɛ ŋun ni niŋ alibarika. Di zuɣu o je ni o di wahala ni ʒiriya kanna puuni m pa shɛli o ni bahi yoli bee yɛltɔɣa. Ŋun ni Naawuni m-mi yɛltɔɣa shɛli din be o suhu ni. M ba, ka daɣila di wuhim ni n ni dola kanna puuni maa, n gba ti nyɛla fam. Wai, kai, subhanallah, Naawuni ku saɣi ya. Aya, aya n-lee deegi n noli. Yi kuli yaa niŋmi ŋ-ŋɔ ka a biɛli yɛli ni ŋun ku niŋ ka n yɛn saɣi deei n noli maa. Naawuni gaafara. M pa shɛli ka yɛn bihi ti bi mi kabakaba kɔbu gba. A ba yi kɔra ka a dol o chani puuni, di bi wuhi ni a gba ti yɛn kɔrimi. A gba laa, Naawuni mi o ni zali sokam zaaha luɣ shɛli. Dinzuɣu di bi wuhi ni a ni ʒira chani puuni maa, a gba ti yɛn nyɛla pukpara. M-pa shɛli Naawuni kpiɔŋ ni o nam ni a bihi ti bi yɛn mi kabakaba kɔbu gba. M-pa shɛli ka yi bɔrila niriba ka bɛ kɔri gindi yi yiŋa. A gba laa, di zuɣu chɛ ka a suhu doya ka pukpara yɛn nya a. A gbaŋ ŋɔ ni daa be shɛm ŋɔ a ba wo a ku ko. Sango! Sango, n mini a be duu maa ni, yimna! Yimna! Shɛm m-bala, a ma kpɛma. N saɣiri ka o bela lɔɣu ni maa, yaa yina! Nowla. Shɛŋ shɛŋ a ni mi binshɛɣu din tahi ma yini ŋɔ n-gari m ma ŋun zaya ŋɔ. Oo, yi doli yi dan ni o bom paɣa o bom paɣa, ka nyini ŋɔ maa, nyini m-be di tooni, nyini mali yaa n-ni tooi bo paɣa maa n-ti n yidana. Doo, hali ka yi ti gbaagi o kulisibu na dabisili ka m bi mi yɛtɔɣ shɛli ka so nyini ŋɔ, ka so nyini ŋɔ, to m bom ni n yɛla baŋ maa dini ka chɛ m mini n yiŋ dini. Baŋ maa dini, a ni mi paɣiba bom pahi shɛba maa hali ni paɣiba ala ka a mali a, paɣiba ala ka a mali a, ka naan so n-nyɛ yoli, so n-nyɛ yoli. A biɛli n-nyɛ n yidana maa ka, ka, ka binshɛɣu n-lan pahi. Biɛli zaɣ kuŋ maa vaɣa niŋdi tiri o. Bɔ ka a niŋdi tiri o? Wato Dagbandoo yi ku ʒi shɛli o mini o chaŋ ti ŋme o kpee yiŋa. M mini o kɔŋko ni ku beni maa ka di biɛra. Ka a bɔri a ni yɛn niŋ shɛm n-wurim ti bee o? A maŋ ka a yɛn wurim ka ti ni maa. Ka a kana ti booni ma Sambo. Ka ŋuli n-nyɛ a? Ŋuli n-nyɛ a viligu? Ŋuli n-nyɛ a? Ŋuli n-nyɛ a? A valila binshɛɣu ka kana ŋɔ maa? Binshɛɣu. A bi vali? M bi vali binshɛɣu. M mi bi nya so zali n nyaaŋa, biri ti yɛri n tooni. Ka daa nyuli n-darita ŋɔ maa? Aai, banchi. Banchi n-dariti ma ka nyuli. Ka bɛ pɔŋ ya, a liri ma na ŋɔ bee a liri ma maa n-niŋ bee wula ka a kana ŋɔ maa? Di nyɛla a liribu yaa ka m baŋ ni yɛn mali shɛm ka buɣim maa taai. Dindina nyɛ a liri ma chɛ ka m baŋ ka mi ni yɛn kpe a ni shɛm. A liri ma mi na maa. Ŋun ni ka a yɛn kpe? Hal bɛ yi labi duɣa a pɔra a ku tooi kpe. Mani. Nyini. Bɛ yi labi duɣa a pɔra a ku tooi kpe. Tɔ a bɔra nyin tilim mi ka nya. A bɔra nyin tilim mi ka nya ka yi bi ti a pɔra a tabi yi ti kaani paɣaba bɛn yihim ma. A bɔra nyin buɣisi ma. Maa yɛn ni tooi nya a boo. Di pilim maa bee? Yaa buɣisim yee zaŋ na ka n zaŋ ti a. Zaŋ na ka n zaŋ ti a. Zaŋ na! N yi ku chɛ ka a baŋ bɛ ti kaani paɣaba ban yihim ma. Maa yɛn ni tooi nya a. Tilimmi ma! Tilimmi ma! A ba ŋɔ yɛn ŋmɛmi wuruwuruli. Naŋgbanchira m-bala. M mali sani chɛri niriba yɛla m-baŋdi niriba yɛla maa. Yaamili! A baŋ ni doo nya ni yaa noli maa ka bi wuri wuri li ka ni yɛn guri maa shee la nyin shiri ka bɔhima bee shina Naawuni zuɣu a ni ti nyaaga bi nya. Ma gurum ka so ka kana yili ŋɔ maa. Ai kpani ka zuɣu. Naawuni zuɣu a sola gurum amaa a kpɛma a kpɛ ni yaa zuɣu. Bɛ nyɛ o. Maa na kala. N ni bi tooi guri maa noli ŋɔ nyin ni shiri ka bɔhima. Daan tuuri wa. Daan tuuri wa. A ŋmɛ ti bihi gbana. A ŋmɛ ti bihi gbana. A ŋmɛ ti bihi gbana. Nyamma ninvuɣ yɔ dɔɣiri li. Man ti yɛn di wahala nyin nyaaŋa. To yimna yimna yimna. Yooi dundoli maa yoona. Yoomili. Yooi dundoli maa. Ka ka dirifu ŋɔ. Ka ka dirifu. Ka ka dirifu baa. Baa ka bia baaga. Yimna. N di bi tum wuhibu maa a nyina ŋɔ nyini shiri ka A kpɛhi ma nini nyini a kpɛhi ma nini a kpɛhi ma nini nyam ʒiri la Ma loori yɛn ŋmɛ mani boo yila yɔli yɛn ŋmɛ n ku nyini ka tipa ʒi bihigu n ŋmɛriga tipa tipa n chaati tipa n chaati tipa to a yirimina a yirimina n ŋmari ʒiri a yirimina ka kahi diri a baŋ ni doo nyɛ a ni yim o kuliya amaa ti lan buɣisili Shege bar bar kpala Di gooma bia ka bi kanna yaa di karitila bi naba ku tuhi ba la soli. Zuŋɔ ŋɔ ti dabisili ku nyɛli Yonim gafara. Gafara. Gariya. Yi maraba. Yi maraba. Maraba. Yi maraba. Ngoya. Oi. Oi. Maraba. Ngoya. Ngoya. Oi. Oi. Na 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 na. Na soli jɛlinsi. Na. To, n ba so na kpam maa n-tim ti na ni ti deei zaŋ paɣa maa kulisi na. Ami, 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 ami ya Rabbi. Ami ya Rabbi. Gɛdi ŋɔ chaŋ chɛ ka m kpe walijira duu maa ni. Kamya na yaa. Kamya. Walijira be duu. Walijira kuni. Yili ŋɔ walijira. Yi malila walijira. Yi ti mali. Yi malila walijira. Chani dini ka baŋ din tabi yɛla. Yi malila walijira. Ya ka yi mali o chana paɣa palo gbumbil labilabi. Ai! Nyama di ʒe suhiri a maŋ ka a yɛn wali a maa jilo maa. Oi! Baŋ ni shɛli a ni kpɛna ŋɔ maa. Walijira. Eh? Baŋ mi ni yili shɛli a ni kpɛna ŋɔ maa. A ʒi naanzuu kuna, a ʒi kpaligu na, m-bo ni a tuma. Ni a tuma. Oi! A kpaŋ a maŋ pam. A saha ka a kpaŋ a maŋa. A nya duu ŋɔ maa, man maŋmaŋ muɣili mi ka be dinni maa. Duu ŋɔ, yi niriba ayi n-be di puuni ka a Yɛn muɣili mi ka beni maa, baŋmi ya yi yɛn zaŋ o kpɛhi. Naawuni zuɣu a bi muɣi duu ŋɔ. A lo a binyɛr shɛŋa ka a lo ni a niŋ ka a muɣi duu ŋɔ. Daadama ni muɣirila duu. Hali yi paai niriba pia, yi ku tooi muɣi duu ŋɔ. To baŋ maa yɛn niŋ shɛm. Sani m-bala, ka daa boli ni ya ŋɔ nim nya ti mi yuŋ nyami saha shɛli a ni chɛ ka ti yɛri yɛtɔɣ shɛŋa. Dimso, oi, wula. Oi, di buɣisi, di buɣisi, hali ban zaŋa nim ayi pahi a zuɣu, eh, di buɣisi, wai ya, wai, a daŋ pahibu na, a daŋ a zuɣu yihibu na, a daŋ a zuɣu yihibu na, chama, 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 oi, a daŋ a zuɣu yihibu na, ni a tuma pam, ni a tuma, wai. Na kundina n nyɛ a kundina ka nyɛ a paɣibu na, to n lihiri a ʒiya. N nyɛ a kundina ka nyɛ a paɣibu na, yɛn lihiri o ʒiya. N lihiri o ʒiya. Man o lula alaha ka bɛ zaŋ na ni bɛ ti daaga bee o o lula alaha ka bɛ zaŋ o na ni bɛ ti daaga. Di yi pa paɣa so ŋun lu alaha ka so lan gbe tɔntɔn yaa gba gbini ka bɛ zaŋ o na ni bɛ ti daaga. Paɣa kam ŋun be o hankali ni ku saɣi n deegi a ni ʒiya ŋɔ. Ka ka ku lan yɛli li. Bɔzuɣu ka n ku lan yɛli li. Gara a gba daa lula alaha ka bɛ zaŋ o ti ti ba. Ka bɛ daa zaŋ o daai ti ba. Alaha di wahala shɛli. Paɣa ka a bi chaŋ ti ko bee dɔɣi ka a bi chaŋ. Nyin ŋɔ bee kaaya ka a bi chaŋ n-kundi na zuɣu. Tia gu alaha yurili alaha yurili ka a gba suŋ na ka taba jiri ʒiya ka ɛ. Wai mo wura pa maa ni ya. A ŋmala ʒiri. Pa maa ni ka ti. A ni ko che ko bua yuŋo. Ko bi shaka ni che ko bua yuŋo. An lihiro maa ka tu che maa bala. Ka yɛn gbubi ma zaya ka o buri ma maa dee. Wai afa n ŋɔ paɣa wula ko ni to nyaali. Dama alijana maa nyini malli. Naawuni paɣa ŋɔ daa ni tiri ni o to wurim ʒee. To pumpɔŋɔ n nyɛ to wurim ʒee. N yɛn chaŋ ka a baŋ ni pumpɔŋɔ n nyɛ to wurim ʒee. A nini n taɣi a maŋa Ma gba bi labi ma ŋɔ a lihiri ba shɛm maa. Na dibili chim nyɛma fo. Bɔɣa mala. Bɔɣa mala. Binshɛɣu ka nyini. Ma ŋɔ. Wa lihi ma bɛ dibili chim nyɛma. A chaŋ a ŋmari shiri pam. Ma ŋmari shiri. A ŋmari shiri pam. Yuŋ paai ka a lirigiri doya ka bihi mali li tɔri jɔŋjɔŋ ŋɔ bee shɛli. Bɔ ka a mali binshɛɣu a ka. N tɔri bɔ jɔŋjɔŋ. Binshɛɣu ka a ka. Chama. A bɔri ni viigi a N tɔri ma ŋɔ. A bɔri mi ni maa viigi a gbuni waha. Eh? A chama. Hey, n tɔri ba jɔŋjɔŋ. Nyama, to a ti tibi ŋɔ zuɣu ni bi chaŋ ti di so tim. To nyin bɔhim ma. Maa daa pun yɛli n yidana ni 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 chaŋ ni so n-nyɛ nyama. Maa shee ka daa na yɛn to wurim bo a shee to a nyɔɣu ŋɔ maa ni wurisi li. Mani n-shili. La ilaha illa ke ka ti laɣim kpe salim buɣim paɣa ŋɔ zuɣu. A zuɣu ni. A zuɣu ni. Di ka chɛ. Ɛ nyama, ɛ puna ka duu m-bala. Naɣizu ka duu m-bala. Lama duu. O ni chaŋ kpe duu maa ni. Di bi bɔri yɛltɔɣa lama duu. Dabiti zuɣu O duu n-nyɛ li. N je fere n je fere. A gba yuun daa pun bala. N je fere. A yuun daa pun bala. Nyama n po na ti ku chaya a yɛn kula n biɛli. Nyini a bo na kuomi ti bɛ bɛ saɣi. Maa kula a yaŋa. Duli duli doro ko bɔri o bo taa maa. Duli duli doro. Nyama a ʒiya ŋɔ. Naawuni zuɣu duli doro. A ʒiya N ba maa niya ni nyɛ shɛli. Ni a dili ni bɛ chɛm. Duɣi lan pa a bɔri a bɔri nasara a bɔri nasara so a kula n kpɛra. Ya ka bɔ kula. Yɛtɔɣa bɔ n bala. Zoma duu maa Naawuni dabiti zuɣu ti ti. O yili ŋɔ ya a yɛn bɔri ka ku tuui. Di nyɛla duu maa yaa wumda ala jɛli biya ka ti zaŋ a yi ti yi bɔnima. Dɔni maa na bi baŋ yɛtɔɣa maa ni. A yɛn jɛla n duu gari maa. Ŋuni. Ai ka kula bo. Yini. Ka yini. O ku jera. O ku jera ra. To suŋo mi bala na do tu maa ka bala ko do tu maa ka ci bala ko do tu maa. Bola ma yeba be du. Yeba ko se goba goba. Bro ko mo. Bro ko mo. Ka ka yeba. Ya shi ne ya shi. Eh. Aba. Samata tita kamna. Samata tita kamna. Wait. Hmm. Bwana. Samata tita. Awa. Anya te yɔŋɔ ya. Damli ni dam. Ban dee bi ŋmɛ marifa ti yɔŋɔ. Zaŋ a zubiya yɛltɔɣa chɛ. Ban dee bi ŋmɛ marifa ti yɔŋɔ. Amaa bi ŋɔ yiya. A mali alaafee. A mali di damli ku yɛn dam yɛ ka a nyɛ gbali guuba. Eh? Yɛ ka a nyɛla pɔŋ guuba. A gba wum damli maa boo. Yɛ damli yɛn dam yɛ ka a nyɛ gbali ŋɔ yɛ ka gbali ŋɔ yɛ ka di ka a yɛn guuba. Damli yɛn dam. Yɛ ka a yɛn guu chaŋ a gbali maa ka a guu. N gbali. Di baa ka a yɛ zaŋ guu. Man gbali bi biɛra. Damli ku yɛn dam ti zaa yɛn bela ya ŋɔ. A biɛri zooya. A nyaya. Ti yɔŋɔ bin booni so Sɔnaa la. Sɔnaa, a mi o boo. Mi o mi o. A mi o boo. A wum yɛtɔɣa shɛli din paagi o maa. Ai bi wum. Sɔnaa ni chaŋ ti bo paɣa maa. O chaŋmi ti bo paɣa. N kana ti pahi o paɣa maa zuɣu. Ka paɣa maa lebi yinya n pirigi bahi. Ka n yɛli a ŋɔ yaa bi pirigimi yaɣili ni yaɣili. Ka bi zaŋla malifanima takɔbi suhi n she ni bi waligi taba. Din niŋ maa daa a nyɛ o bo paɣa pahi o paɣa maa zuɣu di viɛli pam paɣa maa o halli bi viɛla. To nyɛma a bi wumda wula ŋɔ di kani sinkpila ka a niŋ wula wumdi mini afiki dirigu maa ka a yina wumdi wula ka a niŋ wumdi na. A gba zuɣu n bo paɣa maa nyaanga boo o ti bo maa di mali tabar di niŋ tabarikala. Tabarikala ka ban yɛli ya a bi wumda N bi wumda. sinkpila Ŋuni nyini mani ni bɔɣu n niŋ. A bi wumda wula ka a niŋ wum so na a yiŋ yɛltɔɣa wula ka a niŋ wum mini afiki. Wula yɛla a niŋ bi wumda. Wula yɛla niŋ bi Kala a wumda. wumdi viɛnyɛla. A nyɛ so na ni bo paɣa maa n pahi o paɣa maa zuɣu maa tabarikala kamani an jia ŋɔ maa an jia ŋɔ maa a bi nyɛ di yi ti bi nɛma nini ka yɛn yɛn n boonda samata tita kamina ka niŋ ŋɔ niŋ ŋɔ maa puku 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 maa samata tita yɛn ni o ku kana amaa yɛn nyɛ paɣa n bom pahi a zuɣu yi nyɛ paɣa bo pahi a zuɣu tabarikala suhudoo maa ni Naa zuɣu a ŋmala shiri a bi yɛli yɛmaŋ a bi yɛli yɛmaŋ ku ti chaŋ ti chaŋ ti nyɛ so yiŋ yɛla kuri na naa ti zaŋ niŋ a yi dundoŋ na n po na a bi yɛli yɛmaŋ yaha yɛ yili dini Naawuni zanimi nyaangi ka m bobo. O zani a tooni ka a bo ka zani a luɣuli n zani a ŋɔ polo yaha ka a boya ka n Tabarikalla. bunya a bo paɣa maa ka n bu a mini o dama a ku tooi yuuna ka yuuni paɣa ŋɔ a yɛn ʒi o a sinkpala la a kpee a baɣa di ŋɔ. A nya ya Naawuni yi ti nam zuɣu nira ka o zuɣu yaara eh Naawuni yi ti nam zɔra ka o zuɣu yaara laa maa di bi niŋ a yɛn bola tim n vali a zuɣu yaali maa ka di chɛ a nya a zuɣu maa ni yaari maa eh a yɛn gbaala a nyee ŋɔ maa n niŋ ŋɔ Wai wai a ti kpirita ka barika a nya a ŋmahi mi nyɛ ŋɔri shee yi gbaagi a di ŋɔni a nyɛ faako a nyɛ faako. A nya ya n kola n ba n gbubi tingbani ni ka bi labisi n nyɛla ŋun yɛn bo paɣa n pahi a zuɣu. A gbala shiri nyɛma zaŋ viɛnyɛla a bi yɛli yɛma. A bi yɛn n bo paɣa chaŋ paɣa ŋun zuɣu. A bo pa paɣa zuɣu naa zuɣu bazuuka ka n yɛn ʒi kpɛli. Bazuuka ka n ku ŋmɛ a pa nya n ku ŋmɛ n chɛsa a luɣuli kam kpɛm. Barika ni naan yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. Samanta tita. A bi mali bɛ. A bi mali. Samanta tita ka yɛn bola paɣa paɣa zuɣu ka a ŋmɛri ma luhira. Ka a ŋmɛri ma luhira. Ne ŋmɛri din garila. Ne ŋmɛri din garila. Yaga a yi ʒi. Samanta tita man ka a ŋmɛra. Chɔga paɣa maa kana yino ka a nya. A yi na yi nyɛ nyɛ n ŋɔ ka n ku pirigi a sipi maa ba ka bu a mi paɣa maa. A wula ka doo kana ti yi sunsuuni la. Dama nɛma na mama ku ʒe ŋɔ na na yɛn niŋla bindirigu ti bili ka di. Ka a kana ti niŋ bɔ paɣa paɣa ŋun zuɣu na man. A bi nyɛ o nori gafu gafu ka. Ba daw maa laafee ka ti kana maa. Ti paɣa zuɣu ka ti kana ŋɔ maa. Soha ka bi sa kulisi dɔɣiri kpɛm paɣa to ka yuŋ maa mi ka bi sa kuli sona ka di kuli ŋmanila mɔna mɔna shɛli n ŋɔ n dee n niŋ yuŋ maa ka ti sa kpɛnkpɛ di puuni ka tɛha ni dee ti ni kpɛli paai shɛm maa di lumi maa to ka biɛɣu ŋɔ nee ka ti daŋna ni bi niŋ dee saamba maa saanli To ka n lee bɔhi walijira yɛla ka bɛ yɛli ni biɛɣu ŋɔ n-neegi bɛ bi nya o ka ti dii ti ku zaŋ li bibibi ka bɛ ti yɛli ni ti kulisi na ti nya o dii o kunami yili ŋɔ bee shɛli polo ka o chaŋ. To di zuɣu di kanina ka ti kana ŋɔ maa. Din ŋuna di paliya. O kuna yili ŋɔ. O kuna yili ŋɔ. O kuna yili ŋɔ. Ee, o paana. Ni alaafeya. To yɛltɔɣa maa ka ni kuli sɔŋ ŋɔ maa pa yɛltɔɣa shɛli n sa nyɛli a yi lihili gba di bi tu ni di yi polo ni hali nyɛ ŋun nyɛ o tuzoro ŋɔ maa di bi tu ni yɛltɔɣa maa ti zaŋli zaŋ yɛla a nyɛ nimaani Yɛltɔɣa maa kuli nyɛmi o mini dɔɣiri kpɛm yɛltɔɣa n nyɛli ka ti kuli gbubili maandili a mi mini paɣa ŋun ŋuna paɣa ŋun dee bɛ o yidaan yili ka di ti ʒɛmi kaman yidaan ŋɔ bi nyaŋdi zuɣu doo ni ku lahi kpe m ba Dawuni lihi yɛltɔɣa ŋɔ fo doo kam n kuli deei yɛltɔɣa shɛli din doya ŋɔ maa to ka ti ti yɛliya a din kana shɛm ŋɔ maa duri n doli ti ʒaamani ti yi bi bo paɣa ti dɔɣiri kpɛma duli n doro di ku gbaagi o to di nyɛ ti mɔhim ti nini n bo paɣa n zaŋ pahi a yi shɛba kpam ka ti kpaai niŋ buɣim ni maa. To n bi ŋmaarila a noli domin mi zaa pun mi ka di nyɛla chɛndi kura n nyɛli o ni kuli zɔri kunna ma di ku lahi tooi kali to di zuɣu din niŋ ka o sa paana ni lala paɣaba ŋɔ maa na man hankali saya ku tima mi ni di zɔri kura la n yaa bala aba aba to n tuzo paɣa mi ni bɛ shɛm maa yɛlimaŋli yi maŋmaŋ mi ka malila di ʒim doro di zuɣu yɛla pam biɛni n dii jɛni n kpɛri di ni ti yaɣara domin n bi bɔri ni n ʒi duli ti du ka n zaŋ maŋ wolisa to di zuɣu o ni sa paana lala maa ŋɔ yɛlimaŋli man sa bi kpuɣili to amaa ni ni sa lee nyɛ o nɛma maa shɛm maa o ni yi zɔrina ni neen shɛŋa o ku kahimi sohi maa ŋuna o nɛma maa sa bela di ko yɛlimaŋli ŋuna to amaa n ku tooi dii zaŋ li ŋme nyɔɣu kaman o kulila kundi zaa ŋɔ maa ni ka o kundi ŋɔ maa na ka ti bɔri hali di mi pala ti zaɣisi o mi amaa o sa kunna ŋɔ maa o sa ʒila ti bia malila ŋun nyɛ jɛm maa sa nyɛ o to di zuɣu o kuna ni o bi lahi kuna ti ni daa maana ŋɔ maa di naba ka ti karina ŋɔ maa o baŋ ni o ku lahi kuna to ŋun zaŋ ti bia ti ti ka N nyɛla ʒiri ʒiri ŋma ʒiri ŋma n deegi amaana dini ʒiri zaaha ʒiya ŋmari maa n deei jɛmɔri ŋuni. N deego n kuliya Naawuni so yi tilindi ma bia maa zuɣu ti yi bi ku taba yin bɔhim ya ma. Yi tilindi ma bia maa zuɣu ti yi bi ku taba yin bɔhim ya ma. N na ku benila din ka yi niŋ ti bihi maa. N na ku be yi nini din ka yi niŋ ti ba. Eh! To yi bɔra bia hali yi cham ya ka yi paɣa polo gbuni bi labilabila la ka o ti dɔɣi bia tin ya ka niŋ bia ŋɔ. Zaŋ yi ʒi chama. Madam, a wum yɛtɔɣ shɛli din yina bee o? Yuŋ maa zaa o ni kuli zaŋ binshɛɣu bahina ŋɔ maa gbumbil labilabi ŋɔ maa laa ka o labi gbumbil ŋɔ hali ka ti balli m-mahili hali ka biɛɣu ŋɔ ti neegi ka gbumbil ŋɔ na kuli labira. Nyin ŋun lee mahiri li? Nyin ŋun lee mahiri li? Ma maa sai ŋmɛla paɣa polo maa ka ti. Hali a gbaai tiri nima yɛn ŋmɛ a mi. A gbani tiri n zaya bini maa nyaŋ ya pam. Wula ka a ku yɛn ʒiya ŋ-ŋɔ ka niriba nahi maa ti zo paai hali ka o ti zo n-kuni a sani ka bɛ tom doli na m-bi zɔri a suhi ka turi ma ka a ʒiya n-lihiri ba dobolo nyɛ nyini dobolo n-nyɛ a. N ʒim doro maa zuɣu n je yɛtɔɣa. Wa bɛ daa dɔɣi n kɔŋko di daa so takai wa dɛri to nyɛma ma doo nya bo to doo nya ni yuli ku ʒi nimaani ma ni zabi n maŋ zuɣu n zabi a zuɣu tabili don bi yi n tiɛ ni bi kana ti nyaŋ ti a ʒi n bala man ku chɛ ka di niŋ yi wala yiɣisi ya yi Wuma bom su doo taa maŋa n ti ŋuni tin kana ŋɔ maa pa zabili ka ti kana o Amaana ti din daa maana m-be a sani. Ka n yɛli ya yi daa maana shɛli ka ya yi bɔrila bia hali kulimiya ka yi paɣa palo gbumbil labilabi ka o dɔɣi bia tin ya. O gbumbil labilabi o zuɣu bɛ ka o niŋ a. Yɛtɔɣa yi yiɣisi kuli. O taali nyaani dini. Yiɣisi ya kuli. Ka kundi ti bɔha baaji yɛla. Tɔ! Baaji bia maa ti daa maana. Ah! Ti niŋ kamsi bemi ka bia yina. Abba! Ka ti ku tooi lan yɛli. Ka ti ku lan eh? Ka a dɔɣiri kpɛm mali dɔya bini ka a bɔri ni a lan ku o. Wula! Yinim n-kana ni ti ku o ka mani. Di ka kuligini maa ti bi mila paɣipaɣiriba gbuna ni kpa shɛli. Ba ku yɛn tim ka a mala. Paɣa yi daa yi ku kpi ka ti o yaŋɔ, o ti yɛn yi yuun kali yin pun zaŋ o kabigi na. Daa mi lan bi miri a gbuni. Man mini a yi zaa yɛtɔɣa n-yɛn puli sɔŋ ya tafu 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 ka yi zaa vaai yi dina. A ni o ʒiri bo? A ni ŋma ʒi shɛli pa Nyama a dɔɣi gba ti kpɛma. bihi gbuna ku chɛli ma di yɛn ni ŋmala Kam be shɛli. shɛm ŋɔ. Nyɛ ŋuni? Ni paɣa shɛm ŋɔ bini maa lan malila ya. Ka daa lahi bɔri ni n yi nti boli ya ŋɔ nim na ni kuli mi pa kuɣ shɛba ka bɛ ti di shɛhira Di saha tiri bi bɔri yɛtɔɣa bia maa bahi zaŋ o ti ti ka ti. Ya bia maa bi chani shɛli, ya yi bi yiyili ŋɔ ti yɛn kula tiŋa. A mi bari maa. Ya bi yiyili ŋɔ ti yɛn kula. Ya bi yiyili ŋɔ naa su ti yɛn kula. So ka ya ŋɔ yɛn fa ti bahi. Ya bi yiyili ŋɔ ti yɛn kula tiŋa. N bi yɛn yɛri ya ti yi yɛn ŋɔ ka seei ki nya. Ya bi yiyili ŋɔ ti yɛn kula tiŋa. N diri nyɔ ti ka diri fuma bi deera. Ŋuni nyɔ ti ka diri fuma bi deera. Ʒim doro ŋɔ zuɣu n gba bi deera. N gba bi deera. Ya yi kuli maa. Ala ʒim doro ŋɔ zuɣu. O boli o ni tuwa. O boli o ni tuwa. Ana ni tuo nya ni se. Maani. Yi lan buɣisi labina labiri shɛli yin kana ŋɔ. Da ka shiribi ti ba pakoya yi dana naa ni ti biɛhi chamiya. Pakoya yi dana. So yi lan saya kpiya nyaaŋa ŋɔ ana yin doli saya ti puhi o. N ti daa dihila a maŋ vi pam. Naawuni zuɣu. Botana m-bala ka a ʒiya dira. Takaasi. N bi niŋ a yɛda. Ʒim doro, ʒim doro, n nya ni kure. Di bi nya a chɛla, a ka bukaata shɛli a ku tooi zabi n zuɣu chɛla. A noli maa n-yaɣi, noli ŋɔ maa din n-yaɣi. N malila yaa, a yi n ka bukaata yɛta ka a ti ŋɔ maa, a ni tooi yɛli so zinli labisi ka ni bɛ ka nyini bihi ni a ku nya bina pa ti zuɣu ya ŋɔ. Naawuni so a bɔrila yom so n-naan yɛli din garili, a bɔrila yom so yom ka a bɔra mali ŋɔ n-naan yɛli din garili n-ti a bi mi ma boo, a bi biɛhi, bi biɛhi. Bɔhim ba labisina ka a nya. Bɔhim ba labisina. Ai! Ndɔmi ni bi ʒini mi bo. Street anthem. Bi ti baŋ ni bin yuli. Eyo Oja. SKY the Tamale boy. Tinda be sham kala ka ti be. Charlie the level they change. From grass to grace, grace. Today the high. Tinda be sham kala ka ti be. Making money every day. From grass to great, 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 grace. Today the high. Sharmi, asharmi, usharmi. So come cool, sharmi. Listen. Sharmi, asharmi, usharmi. Shamya. Today the high. Today the high. Oja drums. I dey work with Kappa, so umpuru sara. Morning that's saba, why are dear papa? We be street hustlers. To be gira, to bora dollar, to bora dollars. Log you to Luna. understanding baaba o zaŋ Texas shɛŋa doli ti yiŋ polo maa. Eh? Kai no. Naba zambala mini ku dɔɣa n puhi Naawuni zuɣu. Eh? Kama n ku dɔɣa ka a bi lahi mi a ni kpari shɛli. No, na, ma ba understanding. Wula ka a kuli dɔɣi n bia ŋɔ noo ka ku baŋ a yɛn hɔɔzi shɛm ka n chaŋ America ka di nyɛla nyini maŋmaŋ noo a beni mi tuhiri ma. No, di tuya ni understand. Your father Naawuni zuɣu ka yi steady. M puhi Naawuni a ni diɛmdi maa one day man bɛ yuli ni m ba nya domi ti ku ʒila yɔŋɔ ka shɛba dɔɣiri bɛ bihi ka mali ba chani silimiin tinsi ka a chɛ ma yiŋ ŋɔ n-lahi doli ma winch. One day man bɛ n-consider man ko n-koli a mi pili tiŋa na ka nyo a nyɔɣu ni ka wula a ku zo. How? Di tuya ni first time maa zaa noo ka yimaŋmaŋ gba ka a nyɛ a dahalali hustler. Bɛ pumpɔŋɔ a bɔri ni a try mi ni a leei beggar fada. Di niŋdi lala binyahari maa. Lala maa di bi chana. Eh, I know. N ka niriba laɣisi na no maybe n leave o way ka a na zaŋ a bɔko bina way n zaŋ doli ma kamani bo zuɣu. How? How? No, no, a suhu bi pam. One day, eh, shee mina mini fada to tell show la tab torch light nima ka o baŋ ni kama bin kuli ni irim ni suurila Naawuni dɔɣiri bia ni o ti gari a maa Naawuni zuɣu ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ man kɔbili din gari a kɔbili ni ʒiya ŋɔ man bi bɔri crown man bi bɔri crown shɛŋa ŋɔ din tiri maa life ka n yɛra maa ɔ chama A daa ku bɛ niŋdi tiri Yaawɛ yiŋ binshɛɣukam maa, ma mi yɛrim a ba yiŋ ka a be maa. Yuwa, so man di bi tu ni man be m ba yiŋa. Man yi di be m ba yiŋ gba, Naawuni zuɣu a ba yi nya ba gba a naan ku tooi ku kana nimaani. A naan ku tooi ku buɣisi a napɔŋ nɔna nimaani gba. Yeah man, wula. A shiri ku dɔɣi bia ka o bɛni a ni tiisi na nti mali hankali shɛli gomnanti maŋmaŋ ni ku tooi mali a ka a mali ma diɛmda. Oh fada, no a bi try. Man ni ʒiya ŋɔ to a hali Eastern Corridor gomnanti mali o ni pilaaniri li shɛm ka n gba mali ni pilaaniri li shɛm bee a bi biliivira? Man pilaaniri mi from Tamale. Hali na ni bimbila eh yɛn yi bimbila n zaŋ hali ni Accra from Kumasi to Accra man ku plan ni start li eh n ku niŋli over overhead ti booni li maa bee bin booni overhead bridge yɛn ku niŋli hali eh n ti to Accra maa kamani man gba ka chaɣi bi niŋ shɛli n tam zuɣusaa ka n ʒi di zuɣu a ba yi nyɛ ba ma gba A ku tooi ku paai ma na nimaani gba ni a ti di ma ni fiila shɛli. So Naawuni zuɣu irin ti ni ʒiɛli ka binyahari chani shɛm maa Naawuni zuɣu di tɛhiri ti pam ka yɔŋ di tum n-zooi ŋun di mali more plans. A mi ni hali ni kpuɣi lala bia maa gba m-mɔri ni n-zaŋ li paai kaman America a ni ni tooi nya sɔŋsim gba. Ma sɔŋsim ka n ka irin binyɛhiri ti bi niŋdi li maa o. Ɛhɛɛ. To Ghana gomnanti maŋmaŋa because di di tuya ni a zaŋ a zaɣa niŋ ti gba ni amaa yi bɔri ni yi boli ti va nyuribu yoli ashee tinim ŋuna ti zuɣu bii gari yi zuɣu gba ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa ka a pii kaman minister of taaba kaman yɛra minister of vaɣu vari yɛltɔɣa ka yɛri maa ka o gba be parliament ti yɛli muɣisira ka ti zaŋli chaŋ ti paai o. Plan shɛŋa zaa ni yɛra ŋɔ yɛ mi ti chaŋ one week yɛtɔɣa ka yɛra maa n dee naalimi. Ɛhɛn. Amaa irin di niŋya irin ti ka ŋun sɔŋdi ti parliament ka n ku yuli ti ni ŋɔ ni yoli a shee nyini n-nyɛ yoli ti ni ni yuuni ti koligu maa to ti ni yuunda a la vaasu gba lala ka ti ni gba yuunda ɛɛh amaa man ni ku zaya ni irin ma yɛn niŋla binshɛɣu maa shee ka man niŋli wala ah abun laribaŋa ni maŋmaŋ ni sɔŋ bi ŋaani alikauli ti duɣayini illa azizaɣabayin a chɛma alikauli ŋuni a ku palli nabi a ku gbaali shee a palli ayi la tini ŋuna hali din tooi bi paai one week to ti yɛn niŋla bin kara ka amaa doo nyin niŋ saha pam kama ma ni ʒiya kama oh shit kama mada ni kani ŋɔ maa n puhi Naawuni ban naan niŋ binyahari gari irin n gbaai ŋuni ʒiya buɣisiri yɛltɔɣa shɛŋa maa amaa irin yi mi ka mada biɛni naa n yɛn chɛmi ka o tɔhigi n gba eh ka ba bini tɔhigi a shɛm ŋɔ amaa nyin dirila a maŋa because a mada bɛ around oh. Abdul. Sada. Naam. Zaŋ kootu maa. Na, ka wula ka wuntaŋ dambiya ki ku kpem be duu la? Na, Sada, tuma be wa. Na, wula zuwa yi bi chaŋ soli? Ti bi chaŋ zuŋɔ. Baya maa ni be shɛli maa. Gafara, gafara. Ka ama be duu? Eh, o beni. Abdul, ka wula ka fɔhi ʒiya la? Na, a ku ʒimi. A mi bi puhi ma niŋ gba. Ni bɛ a puhi ma gba. Abdul. Man na bɔhirila a yɛla. Na, to ka ni yi asiba zaa hali ka bɛ ti mooni a zafara. Chandi maa yaɣiya. Abdul ka wula ka a fɔhi ʒiya? Kaman gba na bɔhiri. Maa ni tuuni ka yɛn chɛ ka yina ti mali pɔhim. Ni daa mali a saawari shɛli la ni chɛ ka o di tum tuma. Abdul, a nyɛla zuŋɔ dabisili m mɔri ni yɛla a nyɛ a ya ŋɔ biɛhigu di ka aliheri n-ti m mini a zaa. N go puuni bee n doo shee a ya ŋɔ biɛhiga di ka aliheri ti ti n mi ni nyini n beni n sɔŋdi ma binshɛɣu kam a gba laa amaa ya ŋɔ biɛhiga a yɛn be ya ŋɔ ka na bi wuɣi a napɔŋ bee ka na bi miligi biɛla di bi viɛla di zuɣu bom dabisili hali a ka chaaji n noli piɛlli la yi kuli gbaagi o yi kuhi din tooi niŋ a chaaji ka a lee na kaɣa biɛlifu sa ka ti nya Naawuni ni yɛn tum o tuma shɛm ka chɛ m mini a zaa yi kuli yɛn laɣim be yiŋ ŋɔ ŋuna di nyaanga ti ku nya aliheri a gba ni nya shɛm kuli di yɛli shɛli di yɛli ni n ba mani ni yɛla shɛm bala. A mi bi mi ni nya binshɛɣu. A gba la a ʒiya n tawa bee wula ka a yɛli yɛltɔɣa maa? Amaa m malila yɛltɔɣa dibayi ni n-yɛli. Bia ŋun nuu viɛla ŋun samdi kpɛm doli. Ninkurigu mi yi ʒini duu ka nya binshɛɣu, nyin bia bɔra nyin dum tia a ku nya li. To di zuɣu yɛlimaŋli ka a baa yɛla maa, a ni ku mali shɛli ni n-ti a m-bala. Naawuni deei suhu. A mi ni m ba ni yɛli shɛm maa, o wumda. Dama yinim dɔɣi ma, bɛ ni yɛli shɛm n ka yɛn dɔɣi. Dama m bi mi yi ni nyɛ yɛtɔɣ shɛli ka yɛli ma ni n kpuɣi n napɔŋ ŋɔ maa. Ka chɛ yi ni yɛli shɛm maa, Naawuni ka puuni. A ni lihi ka dabisi shɛli viɛli zaŋ ti ma, ka tooi piigi a yɛtɔɣa ka n chaŋ n niŋ n ni bɔri shɛm maa. Naawuni yɛli zuŋɔ m-pa shɛli zaŋ chaŋ a lahiri ŋɔ zaa n di bi lahi yina a be ya ŋɔ. A gba lahi n zuɣu m-maan shili kuli malimali a binyɛra. A lahiri ŋɔ zaa n di bi lahi yina a be ya ŋɔ. Naawuni n-guhi a napɔŋ. Ka ŋɔ ka a duhi daŋ o asiba zaa ni yi maa, maa m bi di binshɛɣu. Maa m bi duhi binshɛɣu kani ka a bi Abdul ni kuli ʒiya kum m mali o ka o ʒiya nini ka ti ni ʒi n guli maa kam. Wa. Ka ti nya ti yɛn Biɛla. Ni ŋuni yaa kpɛ maa kani. Yaa ni mali. M ba ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli ka o yɛli maa gba. O ni yɛli ni a kpuɣi n napɔŋ maa, di tu ni a wum o ni yɛli shɛm maa bee a bi kpuɣim? Man gba nyɛli ka di nyɛ yɛlimaŋli maa. Ninkurigu ʒini tiŋ ka nya shɛli, nyini bia yi bɔri a ni dum ti a ku nya li. So n-ŋɔ binshɛɣu shɛli ka o nya ka yɛra maa. So a ni lihiri o zuɣu ka ti. Mana bini n-dɔɣi ti bee dɔɣira. Yɛli shɛli di tu ni ka. Ti doli. Destiny! Destiny! Di zuɣu niŋ yomyom o ti yɛn kpɛna ka di naai ka ti kpɛna. Wa alaikum salam. Amaraba. Nagoro. Ka tuma bɛ wa. Yamma bɛ wa. Di gbihiya. Ma lafiya. Ka wula a mi n ku yɛn bɔhi yɛltɔɣa shɛli di kuli lɔri ma mi. A mi a tooi chani ti puhiri a ma bee? A tooi chana. Ni bɛ shɛm maa, a ni tooi ku chaŋ ti puhi o shɛli ni a yi puhi o bee n-gariga o bee saɣi. Shɛli ni ka a puhi o ka o saɣi. A yi tooi kuli puhiri o, bia ŋun miri o ma shee tiŋ ni di chani shɛli, ɛɛn a kuli puhiri o, n-kuli puhiri o nti saɣi. Ɛɛn shee suɣili o, maa wumya, kuli puhimi o. Ka Latif ba? Ayi, o mini o taba, to amaa ŋɔ bia be soli ka di ma. Na, gariga o la, ka gbihiya. To, ai deega. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oi, mi. Wula geto ki yayi ne. Na'am. Ina ba duba. Ka aya kurza na to ka o kurza kun nan da lalala. Kun mala garma ka ka on zan ta ka pongo za sa ma ngwar kun ban nan ka a a sha gon nan da. Yama di kunyala wata ina pa me kuna mtu. No ma ai no do ma ma jala la ma. No no ko ni ja ba kul mi na da ban ma ta za. Ai no ma jala ma jala. Do kare anya. Ai di nyala ya. Di la nyala ya. Di wonta ni lan paaga. Ti kana tori pana chin ka fama nga anda. Ka mi ma anda bu ka da me pa. Abda. Abda. Wala ni mo ay to akati yarma ka wala ka ananda la. Wala be yara mishala. A tin yare to ashar ma yama na ba ma dum mun za sa mi narba ma ataza. Eh so di pa ngun bo di tan no so ma yin karna biyan zungo ma. Ay Abdul Falon so ma. So ju ta. Wa ma yin kan yarma yo jokiya. Ba shirka. Ai wata kana wata kuchan ka da saya kulaka o jokiya aka. Da ndo zama da saya Abdul. A cha mama mata mama ta. Mama ta sa. Ni ma da ka ba yi ka dole lafiya. A cha ya yela shalo. Ku to biyar shalo. Ka dan di ma ce kan fuma. Malam ne nan ko na ko. Eh? Zama. Abdul Zorma. Zorba, wulan zorba. Ni ma ka yara ma an yawan gona. Da saya. Ndor sa ce tango. Ya ka ce ma. Ba na le ba na ba ba ni can she ko ba don to ni ka nyala an karabi tamal. Na ko kala pam da. Eh, in yan bo amiya. Kada yin can ma mba so na mira zo. Ko mi zo al ma ba ma mo pa ba mi zo. No no fa. Di ma no ba mamma ya nan can ma. Yo ba ne bi yo ba ka ne. Mamma ba mi on yi shaka ya na ka. Eh ni ko gume yi shin tan kan ya bin shani biya bora an don an ne an dumtiya akuya. Bari zu ba kaman can masan ma ba. Ma an da can man ba kun yawan nan da can ni ma ne. Kamar yan kuto can la can da ka ba can ta chipsu. Ma ne can ma na ba yolo dale shele je kaman kana ko ya di gba ga. Wonin turma an ba yole wonin turum ba. Turum ma mo pa an ko turbe. Eh no no ko ba. Anye de be ya. Eh yel mangle. Di nye yel mangle. Ma ti za na biyan ma. Eh ti za nye la zo nam gora ama mi man Abdul ne be sha. Te so anye lo chen no ma. Ndo nyama. De viala. Eh te so adu an ko pa nan. Abdul. Da so na ni le to shi man man na woni. Chɛ ka a kpuɣi napɔŋ n-chaŋ ka labina. Ka di o ni yɛla o bi yɛla dabisi shɛli din tuna ata. M ba sɔna ku tooi bi yɛla dabisi shɛli din tuna ata. O dii ku nyɛla ninkurugu ŋun o n-pii dabisili taai. Jeśli wesło, ale na wielu. Oh, home sweet home. Eh, papa na yun. Ah, wala niyo nang drama. Ano mana? Mama, niya. Ngoko kushia kanjika na Leishi, abang mani abiale jumada. Isma, Isma san, Isma. Ni piano, o Ya, shanye dili ya yina. O yel na tosh. Leishi, abang mani abiale jumada. Isma san, Isma. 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 Sonya yo, abi sinya mela ni ni mela ni. Oh, ya, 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 ya. Ka toli ma tɔɣa tuma ba. Fada na arrange la ʒishee maa. Wow. Maa mi ʒishee arrange la. A bi jisiri zuɣu ka ʒini tiŋa. Ina. Ka daa nyɛ mama a di ʒini zuɣu a na mali alaafee. Oi na fada mami ne yɛn ʒini di zuɣu ni Texas shɛli maa mama n gba oi. Oi A ku tooi ʒini di zuɣu lala. Sapiwo na niŋ. Oi a do nabi di ŋmari ʒiri. N pɔri na ti ni ʒini binyɛr shɛŋa din gari ŋɔ. N nyɛ lala. A chama. N nyɛ lala. Bɛ yi ti ŋubi binkuma bɔri kom maa, bozuɣu ka bɛ ku tooi ʒini. Oi zalla kudura na. A nyɛ o ni toola yɛli ba ni boli ba binshɛɣu zuɣu. Dama ŋɔ maa pun wuhi ni bɛ putaali. Uncle, feel free. Ŋɔ ku chɛ ka suhu. Wula? Yaa ku feel free. Ŋun ka bɔn kankali. Ŋun nyɛ kankali. Ŋahiba. Oh, di nyɛ kankali. Uncle. Uncle. Na n ba ŋun o ni bɔri a shɛm maa ŋahibu ka o yɛra maa. Maa mi laa ka ti booni. Ka a di pun bi booni li. A di pun bi booni ŋahibu maa. Bɔ nyɛ kankali. Yɛn yɛn ŋahiba yaa ku feel free. Di saha ku chɛ ka suhu doya. N feel free. Oh. Ku chɛ ka suhu ku doya binshɛɣu ku tooi niŋ. A ku bɔri ni a yɛli shɛm n ku yɛli. Ka di daŋ pa lala ka n pun yɛn yɛli bɔ ka yi ni tooi niŋ ma. Bɔ ka yi ni tooi niŋ ma. Eh? Eh, to pa taali. Eh, zaawun na kpa. Jiya jiya. N bɔri ni yi yɛli ma Naawuni zuɣu. Tuumbɔ ka yi ku tumda. Eh, yi zaa tuumbɔ a yi tumda. Ŋahiba kaman man, kaman man ni ʒiya ŋɔ. Man suhurila marafa n kpɛri ti puuni n ti ŋmɛra. N mi bɔhindila ŋmɛbu dom ti yuŋ. A yi niŋ a ŋmɛri jintɔli. Ɛhɛn, ti yuŋ yɛtɔɣa. Dam yi ti dam yuŋ ka di zaya ni kaman so yɛn ŋmɛ tiŋa. Ŋahiba nyɛ nyimsa ti yuŋ. Chɛ ka a suhu doya nimaani ka yɛn paya. N puhi na yɛn puhila niriba nimbihi. Di zaa ni wuhiri ma n taagetirila ninsali. Di saɣaya, di saɣaya. To zuŋɔ a Duuma Naawuni. Di shiri ku yɛn nyɛla a ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa dini n-nyɛ nyin tɛha. Jɛmɔni, a ku nyɛla m ma yaŋkaliyi ka a ma zaŋ a na yili ŋɔ nti pahi a yi kpɛrilana zuɣu. Zomiya zuŋɔ a Duuma Naawuni hali ka a kpunkpama ŋɔ ti be ka di ni be shɛm ŋɔ. Teemiya ni yi ni daa nyɛ bihi kim be shɛm, pa lala kim lahi be. Di zuɣu yaa, ti gba ni kurigiri maa, di tu ni ti nya yi kpaŋmaŋa ku yɛli Naawuni zuɣu, Bɔmbɔ ka a na mi n-ku ti ma? A ni ku nya m ma yaa n-ka leei hali nti be a be shɛm, bɔ ka a na mi n-ti ma? Ka a gba kuli ʒiya nti ku yɛli, Kaŋkili, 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 a gba deem silli n-taɣifa. A na mi niŋ a na mi niŋ a kaŋkili lala. Nyɛ n bi dɔɣiro nyɛla a na mi ku yɛn ti kanna ka da binshɛɣu mali ma na. To ka yi ni ku ka shɛli noli ni ŋɔ maa, zumaa Duuma Naawuni ya polo ka di ti yɛn di n-gbe ti. To di zuɣu yaa, n yɛn yɛlimi, a nyɛ biɛri shɛli yi ni be ŋɔ maa, yi ni yɛn deei ni mali ti paai shɛli, yi ka sɔŋsim ni mani. Naawuni zuɣu yi yimiya n yili ŋɔ, ba lee nyini kuli maa ba yiŋa. Naawuni zuɣu mani ku nyɛ ba, yi kama bukaali. Di zuɣu yaa, yi di kuli chaŋ ha, di yi pa shɛli, yili shɛli sambani ni wundaba, di yi mi ni yi kani, bɛ ni zo ma na m-bɔɣu n-tima ka n di. Ka tima ka n so. Amaa bɛ yuuni yi bɔɣiri ŋɔ ni be shɛm maa, ka yi kam anfaani yi tooi ni nyaŋ ŋɔ maa, hal ka Naawuni bi so bɛ n tima ka n di, bɛ mi ku so ka yeei ti ma. Nawa, ti niriba ayi maa ka a yɛri maa bee n-kɔŋko? Ɛɛn, ti niriba ayi maa bee a kɔŋko ka n yɛri ŋɔ. N ni bɔhi shɛm maa, a ni yɛri maa, n lee yɛli ti niriba ayi maa yɛtɔɣa ka a ku yɛri ma bee n-kɔŋko? Di saha a yɛtɔɣa maa wuhiri ka man kɔŋko ka a yɛri maa. A yɛn kuli a ba yiŋa maa? Ɛɛn, maa yɛn kuli a ba yiŋa. Ɛɛn, David bi tuni a yɛli ma lala. Ah, ka daa di tu ni yi ni n kuli yiri ŋɔ maa ka kunna, ka kuli ka yi sɔŋsim ni mani. N ŋahiba ti mali sɔŋsim. Din nyɛ dini? Sɔŋsim maa nyɛ A a yɛn a ni tɛhi ni a yɛn ŋmɛri m-puhiri niriba nina ŋɔ maa, a ti bi nyɛ so nimbili ŋmɛ puhi ti nimbili ka a yɛn ŋmɛ puhi. Ŋaba. N je kuli maa ba yiŋa. Are n yɛli ma. Ayi kuli maa ba yiŋa. Tɔrigu ka a naan yɛli la. Domi man ŋun ŋuna man lu a ti zo paɣa bia. Bansili nyaa ma tɔri ku bi sɔŋ. A bi dɔɣiri ŋɔ o bi sɔŋ. Biɛhigu puuni ti ku laɣimmi be duu zuɣu. So sɔri o kuli bi so man binshɛɣu. Di zuɣu a ni yɛn yɛli ma maa di tu ni a di lihi kaman binshɛɣu zuɣu ka gba bi yɛli ka bi yɛli ma pahi lala. Ado amaa tɛri yɛltɔɣa maa shɛm maa di bi tu ni di chaŋ lala. Nafa maa noli. N sɔŋ. O tɔri ku a ba bee ku lihi ma bin baŋ ni n su a. Man mini a zaa ka dimli nahandi o di zuɣu a ku tooi wuhi ma ni a sɔŋ. Tiŋ ka n dimli. A baŋ lala o man mini a zaa ka. Kwaya ŋubu nyɛla dimli. Na n ba maa diriti vila shɛli ŋɔ maa di bi chaŋ di ŋmanila kamani niri ni dɔɣi bia ka lahi zaŋ dimli doli o maa. Naa ka ti yɛri ba di mi di bi chaŋ. Jɛmɔni a ni kuli bee a ku kuli? Mani. Gɔndɛ ka a yɛn kuli. Kpɛma ni nyɛ n yab yiŋ maa di zuɣu man ku tooi kuli man yab yiŋ ba dachihiri maa ka n yaa ku yɛn zaŋ ŋme duu kpɛŋɔ maa beni ka gbi suu mini puli kpe. Nyɛ n takahi dira nyɛ ŋun ku tooi biligi buloko kpulli nyɛ n ti mɛri duu maa nyɛ ŋun ku tooi ku hali yi duu ŋɔ gba yi na bi tooi kaɣisili ka ta nyɛ n ti mɛri duu maa. Ŋahaba ŋahaba Naawuni zuɣu lihi maa zaashee buɣim a jɛma. No, no, a ba ni kpe buɣim ni. No, no, a bi try. Naawuni zuɣu ka n yɛra. Naawuni zuɣu ti zaa ba ni mi kpe buɣim ni. No, man ba mi kpe. N pɔ na bi zaa ni bi kpe Naawuni kum. To chɛla. To chɛla. To chɛla. N ba yi kpe buɣim ni. N ba yi kpe buɣim ni. Ka n ma bi kpe. Ka a ba gba kpe buɣim ni. Di ku ka yɛltɔɣa shɛli. A ma gba yɛn kpɛmi. Ma ŋuni. Ma a oi. N mi ku chɛni shɛli ni ka a ma doli. Ka ya. Di zuɣu a ma nyin nuu kali ma mini a ma daŋ ni. Kai. A gba bela a ko. Na a tuzo paɣa. Ka ba ŋɔ kpe Takahi dira a shirigu. A bi zɔri vi. O ka daa ma ŋɔ o ma n-tu di n-kpe buɣim ni. A ma ŋun bi tu ni o kpe buɣim ni bee o. Paɣa n-nyɛ o. A ma jira n-lee gbimsi o yuli mini jira ni wabili shɛm. Ŋun li a ma ŋun lee bi kpe buɣim ni maa nti kpe buɣim ni. A ti yɛn bi kpɛri o nyɛ Naawuni yuli. N ti ka wabili n-ʒiya ŋ-ŋɔ. Naawuni ka Naawuni ti lan zaŋ o niŋ buɣim ni ka chɛ a ma. Tɔriku. Chaŋ advice fada. To advice ŋɔ. To advice ŋɔ. Ŋun nyɛ fada. Ŋun nyɛ fada. N ba kan yɛra maa yɛri tɔya ni n advice a a baŋ lala o. N faasi ŋuni. Domin din chaŋ shɛm maa Naawuni N faasi ŋuni. a bi try. N zuma ni traini traini shɛli di tooni ka ka America nima ka bi liriti na yiri ŋɔ. O yɛn tola tia maa zuɣu ka naai bi balibu. Ka laɣi bihi yɛltɔɣa ka o niŋdi maa. Nyini zaŋ jɛmɔn na ka jɛmɔn ti wuhi bia ŋɔ ti fanda valibu. Naawuni zuɣu tɔri ma vali maa vali maa mani wuhi tɔri ku amaa ti ma vali maa wa Naawuni zuɣu tɔri ku n wuhi ma. N kɔna akɔ ʒiri. Naawuni zuɣu fada fada ti ma wuna. A jiri ku zaŋ takati ŋɔ maa de n zaŋ ti tuma maa ka tiɛ niŋ tuma Naawuni. Fada Naawuni zuɣu sometimes n niŋ ŋɔ maa mam ti ma ŋɔ maa ma n fali ŋɔ. Shit n pɔ Naawuni. Ŋɔ maa zaa dimli n bala maa. Tuma Naawuni bi chɛ tari a zana bi gba zaa naa tahim ma n tiɛya a ma tum Naawuni di nyɛla yi kɔŋ ni kumba ka chɛma tuma Naawuni a tahim ma shɛm ŋɔ maa n fusiya ka paɣi. Ni bia ŋun viɛla ni ŋun saɣindi kpɛm dɔri a baŋ la ni bola maa n yɛn taala a shili a kpaŋ dama nyini n nyɛma ni ʒiya ŋɔ a biɛlim zaɣisiya ka dola maa n chaŋ o chɛni dinzuɣu laa shili maa ka a zaŋ li n ti sɔŋ din bi yindi luɣ shɛli a gba la yɛltɔɣa muɣisiri kam yi ti paaga ka ŋmɛ kum ti a Duuma Naawuni ka zaŋ laa shili maa insha Allah a ni nya faako a gba la. Bɔbina m-bɔ. Kuɣu bihi nyini ni tooi nyɛla kuɣa. Ka kuɣa m-bala. A gba la. A yuuni la kuɣa amaa ka kuɣa m-bala. Di zuɣu a nyɛ laa kuɣa maa. N zaŋ li mi ta a fali m-bala. Di maa mi ka ka binshɛɣu. Amaa fali m-bala. N ya m ba jaba. M ba jaba daashini daa bala. Ka o zaŋ li ti jaba. Ka n jaba zaŋ li ti ba. Ka m ba mi zaŋ li ti ma. Ka m ba mi mali tira. Ni bɛ tiri a daashini. Abdul. Abdul. Alaafee. Eh, ai, alaafee. Ni wula yaɣa ti chɛ. Ai. Maa mi eh, wuntaŋ maa ni zaa kam paana ka bɔhi ka bɔhi yiŋɔ hali ti yɛli ni bɔ m-bala. To eh, kuriga anahi ŋɔ saha ka n nyɛ eh, afa so bɔhi a yɛla ka o kuli ʒi ma na Naawuni ni yuma yuri shɛli gba ka o ʒi ma na hali ni a yiŋ samban ŋɔ ni. Ni kpɛna ti bɔhi m ma maa ka o yɛli ma ni a du m-bɔŋɔ ka n yɛli bɛ ŋɔ chɛ ka n ʒiya gula. A ni neegi a yɛtɔɣa maa tuma n hankali na bi gbaagi a ni yɛri ma shɛm maa. Eh, maa mi niŋ maa polo n bi tumdi tuun shɛli. Eh, di saha n nyɛ m ba maa yɛli ni o ti o niŋ kpuɣi ma. Hali naan yi kana ka o daa bɔhi ma ni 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 m mi so n mi so yaŋɔ ma yɛn yɛ yɛ mi di bɔ m mi ka a be yaŋɔ m mi ka eh, phone yɛn kɔɔla ka n ku yɛn yɛ din ŋuna n yi ku paana n yi kuli chana n ti kuli n baŋ yaŋɔ. To Naawuni ni yuma ka wundabili pihi ma n ku ʒi mani hali ni a yiŋ sambani ŋɔ ni zuɣu ka chɛ n di bi mi ni kpɛri shɛli ka n dee yɛn kana ti leei bɛ a sani ka leei tumdi tuma biɛla biɛla. Kuriga anu maa zaa, eh, kuriga anahi maa zaa kaman bɛ chuɣu. Oh, no, I, nyama, a, a, chandi bi chani la. Naawuni saha taɣiya o. Nyin mi la tin daa be tiŋ, eh, eh, la tiŋkpaŋ maa be shɛm maa lana la nyɛ. Chandi bi lahi chani la. Wa ka ku yiɣisi yi tiŋkpaŋ ŋɔ ha lan ni kpe, a bi boli ma. To, n kana, a ni daŋ kana ŋɔ, n ni zaŋ a niŋ ya. N gɛri m-bɔŋɔ, m min o n-kpɛra. To, m pɔŋ a kana maa, ya polo ka a ni zaŋ o niŋ? Bee ti min o ni tooi laɣim be duu? Ti min o ku tooi laɣim beni. Polo baari, a ku chami ka o chaŋ. Naanzuo, a be kaman binshɛŋa beni jɛrilim n-nyɛ li. Naanzuo, di ku bi tu ni ti zo tab so. Binyɛr shɛŋa beni ka ninsal ku niŋ li ka di nyɛla kaman binkɔbilim ka a niŋ maa. Wula ka a ku yiɣisi n-ku yiɣisi piri ka pa a. N tum taali. Man bi mi ni di naan kana lala zuɣu ka chɛ n di bi mi ni kpɛri shɛli. Ka n dee yɛn kana ti leei bɛ a sani ka leei tumdi tuma biɛla biɛla. Abdul, yɛli ma naanzuo taali bɔɣu n tuma. Ta n tuma la taali. Baa bi tum ma taali. Ka wa ka a kana ti zaŋ n biɛli zaŋ dɔni. A ni bɔri ni ti niriba ata maa zaa laɣindi dɔni tuma, a bɛn zaŋ o mi ka o dɔnibu nia m-bala. Nyin ti ni zaɣ kura ayi ŋɔ ti pahi n girls yi ti yɛn laɣim be duu ka a zaŋ ma bia A ba to dɔnibu. paɣa n solo. Hali varanda ŋɔ maa ni gba ni n naan tooi ku do dɔni varanda ŋɔ maa ni. Wai! Varanda ni ka a mini ti ŋmana kpe. Abdul Naawuni zuɣu ti bi tooi ʒi kpɛha ka a kpe varanda ti ŋmana maa a bɔri ni a laɣimli scrap chaŋ n girl maa mi Aba a bi lahi baŋ maa Abdul n baŋ a zaa gumma zom Naawuni to pa suura zom Naawuni n mi ni m mina n daa bala tiŋkpaŋ maa amaa Naawuni zuɣu Zaɣ mi luya a yi karima ni yɛn bɔi bɔ ka a yɛn chaŋ ti bɔ paɣa so ba mi ni naa paɣa ba so ka kuli ka ku chɛ ka n kuli paɣa kpɛ ŋɔ Nyama, mali di ku chɛ ka o fabili nyaŋ ti doo. Hali so ŋun ninkuri kpaɣa niŋ o yɛn kamina ti pahi ti zuɣu duu maa ni. Di ku chɛ ka o fabili nyaŋ a, ku chɛ ka o chaŋ o chandi. Ka yi ka ka o ni kana ya ŋɔ maa ni a ku nya o zuɣu o ni bɔri ŋun cham ti lihi ti zuɣu kpɛm. Abdul, yɛli ma Naawuni taali bɔɣu n-tuma. Naɣiba, paɣa n-suhi o ni yɛli a maa, di tu ni a gba understand o yɛla. Ti ninkura ata ŋɔ shiri ku yɛn laɣim be duu ŋɔ ni. Di yi naɣi pala a, Mani a yɛn nyɛ ni balim ma gba, a ba. Di yi naɣi pala a, mani ni chaŋ ka lee chaŋ. Ka chɛ m bi baŋ yɛla maa soli. Ka a chaŋ ka chɛ m. Ka n chaŋ ka chɛ a kpe. Abel, Abel, yɛtɔɣa maa kul o sani maa, dama chɛ ma, nyin chɛ ma ni yino pii ma. Wai, Abel n yuŋ gom, zom Naawuni. So ka daa la Abdul ye polo ka ye polo ka ya Abdul zom Naawuni. No ye polo ka ya niŋ. Abdul wumma m mini girls kpɛya paai bɛ bɛ so bi tooi gbaai ma gom ka bia ŋɔ zom Naawuni chɛ ma. La ilaha illallah. A gba mini ninsal ya polo niriba. N mi o ma mi tɛha ni o chaŋ jɛrilim gɔrilim ŋɔ. Bɛ lan gɔri jɛrilim jɛrilim ŋɔ. Toma. Makamaya bala. Anyi kanla. Don't sigli wona. Yeah. Mbargami yam borla mamang she. Mwoman mbang manga mwonje. Nduma na wana wuhuma mamang she. Nrami mang sham la palla la kan la bie. Joga yala yala. Dunia yala yala. Salamu alaikum. Abu ha. Atara ta. Atara ta mara. Na. Ka bi che kan ta. Ai ai ba. Kama Ka sai no kun ya dora je de na ban zo ka tuko na atara atara. Eh an ngoro pa atara atara. Obi obi tini nya. Eh aba. Kana ban zo ko ka ni. Ba ku yi la anyway. Oh, wai ka anyway nim yau. Pa bi bi. Na anyway na. Na. Eh, mutane ma ala su. Karan tana de in ta ta. Ai, aba. De a ti so paɣa zuɣu n tahi Ma ta da. Ma nyɛ ya jɛmmi n nyɛ Zahali ni bi. Eh eh, kula di ka di ku niŋ ni ka a ʒiya lihira. Ka di ku nyɛla de yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli jɛmmi n ku nyɛ ka n yɛn yɛn kana ti dee n ti pii kuɣuli bahi buɣim ka wum din yɛn a mi din yɛn kum yɛn kum bee jim di zuɣu n tahi ma maa a ni ka n mali shili balibu ka n mali mi kana maa Din yɛn niŋ wula? hali a sarati gba ka a yi ŋmaai a will pay. I will pay. Ni yɔɣu. Oh, ni yɔɣu ka a yɛli shɛm maa. I will pay. Wa. N di o fiila pam ka o bi bɔri ni o saɣi ti ma ka yɛn kana ti zaŋ li paagi ya a yi kpɛ dinni di yi pa shɛli n bukaata nim ni domin ka shee jɛn nyɛma ka n yɛn bɔro ka o yɛn mali ma ŋmahari gili Ka shee jɛn nyɛla. Naawuni zuɣu. Ka ŋun nyɛla shee jɛ. Ai, kama din niŋ ma lahi ʒimi n bala. Atana atana. Eh, to a ku nyɛla yuli maa. Eh, N yuli maalam Agugulingshi. Na maalam. Maalam nyɛla. Eh, ni di yɛli ni ti bɛ niŋ gbaliŋ maa, ye jiŋli wakati di din mata. Eh, din sɔrɔ de aboshi. Agbogboloshi. Eh, eh, an mi n ti zo paɣa so an yɛri maa ŋuna. Maa tabila an mi o na nina ayi. M yaa yɛn mini o n bala sambani. Mali n laɣiri o ka di mali yaa. Ninkurigu n nyɛ o. O yi ʒiya maa o ninkurilim saɣaya ka o kula n dɔɣi. Ka ya ka ya ka ya laɣiri ka a laɣiri maa zɔra. Ka bia ka n bɔri ka laɣiri ŋɔ. N suhu kuli be. Chaŋ ti kpe o n ku bɔri yɛn mini o shee niŋ taba. Nabi. Labiya. De ka bia ŋɔ ka n dii bɔra n ku bɔrimi yɛn kpɛhi o nuuni n ku gbaagi o ka di chibo n kuli wurig o viɛnyɛla oi paɣa maa yɛlimaŋli n daali zina de Ataana taana. Abba ka nyimbilan tima de nyimbilan ka bi bɔɣa pa di zuɣu. Eh ma an yɛli shɛm ŋɔ maa di bi tu ni a yɛlli de nyin yɛli ni a diɛmdi nyɛma ka a yɛri ŋɔ a diɛmdi tooni de a paai daadam gba n bi yurimi Eh a bi yurimi ka a su oi a ka a ti lihi biɛhigu kuni sokam malila de silimiinsi yɛlimi o taste eh to n taste n yɛ de bɔhim ni din lam lam nya dɔba ka a ti lihi Gonda yi ʒɛya ka a bi nyili a ku baŋ ni nyaɣam Bombo kala. Jamwani. Jamwani. Eh. A yino mai la ni. Naa ma ka o de naa ma ka o bɔra niŋna de nyɛmi taba o ni bolo taaya no nyɛmi nyɛmi taba o ni bolo taa yisim ka nyɛ taba yɛn paɣala ko de a taara taara ka de yɛltɔɣa bɔ ŋɔ Bɛ nyɛla ŋun baŋ o. Ko bɛ ya. Yino n bia bala. N ŋun baŋ o maa gba gulo shi. Ka gba gulo shi. Nyini n ku nyɛ a daa gba gulo shi. Man da pali bala o mali dɔɣiri ka a kana ti bɔri maa. Yisim ka yi yɛli taba. N yɛn paɣali man yɛn paɣali kom chaŋ jiŋli ni yisim ka yi yɛli taba. Zaŋ ŋɔ paɣa kom. Zaŋ ŋɔ paɣa kom maa. A ba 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 pali ŋɔ zaŋ sima kama. Na kan boli. Na kan ko boli. Ka nyam taba. Ka m mina nyɛ taba. Zɔri bɛ yiɣisimi tooni yaa. Yiɣisima yiɣisima. Yɛn naba kom ka a so. Yiɣisima. Bro. Man mina di ka tam nyabu. A gba ka san ka. Wuntaŋ ni m-bɔŋɔ. Bɔri zaŋ a ka ni Antire. Yɛn advice a mi yɛn saɣasa la viɛnyɛla ni yɛn saɣasa saɣasa shɛli maa di yɛn nyɛla balimbu ka lahi nyɛ warning n zaŋ ta lihimi ninni viɛnyɛla bɔri lihimi ninni lihi gbaagi nimbiɛlim lihi gbaagi nimbiɛlim a lihiya viɛnyɛla ni bɔla n ba n saɣi Yɛn ŋɔ yaa yɛn ni bɔla n ba a ni saɣi a ni tooi dɔɣi ma a mi paɣa so a ni yɛri maa to lala paɣa maa ŋuni n dɔɣi ma ka a yɛn naan tuo ka na ku pun tuo di saha man ma ka a yɛn tum a yuli a ni tooi dɔɣi n tuzɔbila a naŋgban gbaɣinli bee ka nyabigi noli. Lihimi kpe. Lihima lihi viɛnyɛla. Ei, n nyɛli. A nyɛli. Ei. Yili ŋɔ yaa. A nyɛ yili ŋɔ. Ei. Ninkurigu ka yi ni tooi ku bɔɣa ka gbi bɔɣili n-zaŋ a pi. Di zuɣu yɛn yɛla mi yaa chɛ ka di zani a bahigu Naawuni zuɣu n di yɛn chɔhila so n di yɛn chɔhila so di zuɣu yaa n yɛn chɔhi so ŋɔ maa n yɛn kuhimi dundoŋ ŋɔ puuni hali n ŋahibu ŋun ʒiya ŋɔ maa yaa ŋun ma man gba ka di zuɣu yaa yɛn pɔbila nini ka a guui di niŋ mistake ka nya di niŋ mistake ka nya chimchili ŋɔ nyɛla ŋun du ka o kpɛra Dibila nya kpe ka n di doli kpɛra a ya chaŋ Hey. Hey. Jamani, Naawuni zuɣu ka o tuma zuɣu yɛli la bia ŋɔ. Ka saɣi dirigu m-bɔŋɔ. Naawuni bi yɛli Naawuni baŋ ma. Ŋun baŋ boli ma. Jama, n ka alaafee di niŋ la. N niŋ wula bi niŋ ma nyaɣisim. Jama, a ba jama ni nyɛ ma lan chɛ ka n nya bɛ fam. Di yɛn jim ni n labi paɣa n kom maa. Chɛ ka di zana tariga. So yi lahi kana ti bɔri ma ka di nyɛla o ni yɛli shɛli a tuzo paɣa m-bɔri o samba la n-nya di tuna a di yoli la. Ampa, ampa. Wai, a gbibila shitɔŋ ma tooni. Di lan niŋ mistake. Salata nabi karim sallallahu alaihi wasallam. Duli ka n duli maa. Ŋaba. Bee bɛ bɛ maa. Ŋaba. Ŋaba. Ni gbaagi nini. Ŋaba. Gafara yili ŋɔ lana yili ŋɔ lan gafara Antire antire Dasiba n-na bɔŋɔ. Eh? Dasiba n-na bɔŋɔ. Ŋuni. Bia ŋɔ maa, bia ŋɔ maa ka n daŋ na yili ŋɔ maa. Bia ŋɔ maa n da pali m bɔŋɔ maa ka n daŋ na. N tiŋ o na maa, ni tam bia maa kana maa. N kamina ni n ti yɛla a yili ŋɔ doo maa. Ŋun zabiri n na niŋ ŋɔ maa, ŋun zabiri n na niŋ ŋɔ maa. Ŋun n zaŋ dapali ŋɔ maa n niŋ o ŋɔ maa n to pua, o tuula pua puli. N chɛ ka n zaŋ o niŋ kuna ni ti tin ya ka labi yiŋa. A wum Dagbani? Dawula ka o yɛli maa. Naa bia n-zaŋ ma ti puli ka o zaŋ ma kusi. Oh, nam bia n-zaŋ a ti pua. Amaa o bi zaŋ a ti ŋuna bee o? O zaŋ ma mi ti ka o zaŋ ma kusi. M bɛ ŋuni. Dama bihi maa ka bia maa nyɛba yi M bɛ ŋuni. Wula ka wula ŋun sani. Nyini fo maa ka yi bi wumdi nyin Dagbani maa. M bɛ ŋuni. M bɛ Jɛmoni. Jɛmoni. An deebo. N ŋɔya. N ŋɔya. Ya ya chɛmaya. N di bi gbaari li. N zuɣu di doli buɣu ha. Ŋuni yi malila kuli yili ŋɔ. Sallallahu alaihi wasallam. Wa ka kuli ka ka kuli yili ŋɔ ŋun zaŋ o ti puu maa. O yin yɛli sɔŋ o du doli buɣu sa nuu ka di ni. Zaŋ chɛma a yi gbata ni yɛrɛ a gumdi mi. Ah, yɛlima ni yɛ shɛm maa yóò dundoli bɔŋɔ ha nyɛ ah ne wula. Ba noo dunoli n bɔŋɔ. Ah. Noo dunoli n bɔŋɔ. Asiba shɔŋa ka i ku chɛ ka. Nachimbil maa. N'o bɛ kpɛ. O bɛ kpɛ o bɛ kpɛ. O tuun bala bo. Ŋɔ bala. Alaafee. Ŋun bɔŋɔ maa zaŋ a ti puma. Ayi, ŋun zabiri chɛbisi maa. A nyaya, a niŋ m bia maa ŋɔ maa, a niŋ o ŋɔ. Ni wula? Ka ŋuna, ŋun zabiri chɛbisi maa. Ka ŋuna. Ka ŋun bɔŋɔ. Ka ŋuni. O beni. Jɛmɔni. Jɛmɔni. Tɔɣi yɛrim ni jɛmɔni, o na gbihirimi. Ni wula? O ba. O gbihirimi, o gbihirimi. O gbihirimi. Yɛlim o yaa, ni biɛɣu biɛɣu maa. Biɛɣu yuŋ yi ku zibi, biɛɣu n-neera. Biɛɣu mi yi neei, yuŋ n-zibira. O yi niŋ niŋ bia maa ŋɔ maa, o ni niŋ niŋ ŋɔ maa, di biɛɣu maa palim maa. Ku ʒiya o yina. Jamani! Jamani! Ismail a nyɛ ko. Yimna yimna a nyɛ ko. Yimna ku yimna. A bi niŋ loma din lee miss call ni dee yimna. Nyama, yimna, yimna kpe ŋɔ ka ti nya. Zuŋɔ ti ka ʒiya. Na jɛmɔni yimna, a bi lan baŋ ma mi ha. Doo yaani waɣarili eh bi kana ti bɔra ŋuni n bɔŋɔ Nyini n bala maa boo nyini n bala maa boo n daa yi zaŋ niŋ bia maa baɣa kpɛ ŋɔ maa n niŋ ŋmɛ to ŋɔ maa duɣu maa biɛɣu maa neeya o malila pua ka n zaŋ o na ni n ti ta ka kuli a wumiya a wumiya bee o o malila puli ŋɔ maa o malila puli ka n zaŋ o na n bo o yɛn ni nyini n zaŋ o ti pu maa ka n zaŋ o kuna maa di zuɣu gbubi o An kpɛ maa naa bi nyɛ ma. Amaa zaŋ ma ti puli. Ka lala n tuna bɔ. O yɛn niŋ deebo. N malila ma. An kpɛ maa na a di tuna chaŋ ti yɛlim ma. Tabaarikalla o ni deei puli ŋɔ ŋɔ na alhamdulillah. O nyɛmi ma. N yɛl o miya. N yɛl o miya. A yɛl o miya. Ni o ni kpɛ maa na. O ni kpɛ maa na. Ni n malila ma. O ni kpɛ maa na o yi kpɛrimi na kpɛ ŋɔ ka a mali o bɛ o. Ka lala yɛn malila ma. N ma. A ma. Ɛɛ. Bɔ a ma niŋ. Wa nyɛ mo. Nyama ni kuli saana maa ma o yɛliya ni duu biɛni ha n biɛni. Yɛn ŋɔ yɛn malila ma ma ka mala yoo mali ma saawara. Ma ka a mala. Ɛɛ. Ma ka a mala. A mali mama mama a yi dɛgo bɔgɔ yɛn niŋ nyini n zaŋ o ti puu maa di zuɣu ka o gbubi o naawu zuɣu. Ma. A deegi n bini. O ma o ni yɛli maa yaa ni chɛma n ti puhi o ma o yi puhi o ka yɛl o yaa ni ŋun bɔŋɔ maa ni ŋuni n niŋ a bia maa o ti niŋ pua laa ka o yɛri maa. Wula bɔ wula wula bɔla yɛ niŋ. Ajiya n tiri. N nyɛla saamba n na ni gɔrim. N kana maa alaafee ka ti kana maa. A pii ŋɔ maa zabiri maa lani maa ŋun niŋ zabiri ka di niŋ yiriga yiriga maa ŋun bɔŋɔ maa ŋun n zaŋ dapali ŋɔ maa n niŋ ŋɔ maa n zaŋ o ti pua ka n kulisi o na maa dini ka chɛ ka di zuɣu ka n kana maa di zuɣu gbubi o yaa biɛɣu yini bin ti alaadira ni biɛgu ni kuli di zuɣu ni kuli yaa Ŋa di kuli labina zama n bia ŋuni n zaŋ a ti pua bia ŋɔ ni yɛlimaŋli n nyɛli M ma di bi niŋ yɛlimaŋli. A ku tooi buɣi o lala ni yi kpɛri o. A na bɔhimi la ni laba ti paɣa ba ninni. Wai! Ni laba ti paɣa. M ba ni bin labi ma ti paɣa. Yɛlin shɛli. Ni wula ni bin deebo. Bin ŋmɛ ma ti paɣa yɛlin shɛli. Zalima zalima ka laa ya ŋɔ zaa a ni ku dan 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 gili nyin bi nya a yɛn ŋma ʒiri pa so man bia ka a ti ŋmari ʒiri para eh vi viɛla kuli ni bɛ ya ŋɔ ŋɔ bɔ ka o yira n zaya ŋɔ bɔ ka o yira ka ti mala tiri pua cham na ʒiri Ado a mini tɔli ka ana ʒini cham ti bɔ ŋun zaŋ a ti puu shee Ban je di gabi shɛm ka ti zaya ŋɔ maa ana mini tɔli Bro, man yiri ŋmɛli. N naan ya ya ŋmɛli. O paɣasarila din ŋuna di bi tu ni a gba zaŋ gom kpa ti polo naai. A ko n be ya ŋɔ. Ma ya zuɣu ka ti yaha ti La ba ka yi yɛli ma n bi baŋ yi yɛli yɛltɔɣa chɛli ma yi chɛli ma ka n baŋ. O na ʒini tɔli. A bi o na ʒini tɔli. O deeya bo o deei ŋɔ alhamdulillah. Zari yɛltɔɣa maa yaa zaŋ maa bia maa ka yi kuli Naawuni saɣi ti dɔni ti n tiɛhi zaŋ ti zuɣuli gbaɣali taba n nyɛ tin yɛn gbaai shɛm ni bɔra ka a kana ka ti gbaali bee n maŋmaŋ ni tim bia ka o kana n ti yɛla tin gbaali shɛm. A nyɛya o ni doondi dufɛli du shɛli zuɣu maa o kuli ni zaŋ dufɛli maa ka bo sɔŋ pahi dufɛli ŋɔ ŋuna ŋun pun mali o dufɛli n zaŋ na kpɛ ŋɔ maa o ti dɔɣi ti niŋ suuna ka ti kana deebu. Koi zalla kudura na. Ni wula n bo niŋ o ka o kuhira o ni kuhiri maa bo niŋ o. A yɛla niŋ o kumsi. O suhu n paligi o dapali maa ni zaŋ bia maa ti puli maa. O yɛn nyɛ yaaŋa bo. Suuna mi paligi ka o kuhira. A yɛla biɛri biɛri yɛn tima tiŋa niŋ ku dibli. A nyɛya ka ka saha wari ŋuna. Ka wari tulim tulim dee kulimi ya. Na ta kana ya. N chaŋ ka chaŋ. Ko ka chaŋ ti ya. Di zuɣu de di nyɛ shɛli kam zaa tiŋgbani ni yɛla ya. O lan doli ma chana. O yɛn dola mi chaŋ ni de tiŋgbani shɛm ni yɛla. Eh, wa dola mi chaŋ. Ti kuli ma. Anyaya. Doo yi tila yɛn no bɔra ma. Doo yi tila yɛn no bɔra ma. A gba yi niŋ na a chɔrila piɛto. Amaa bi chɔri a piɛto maa. Dabba maa ni bɛ niŋ ni bihi yɛliŋ yɛliŋ ŋɔ maa. Di ka suhu di ka nyambo. Ka yeli o biɛni o biɛni. N vari maa bia. Vari maa bia. Din sa kama bɛ no sisan. Vari maa bia. No, a ku kpɔn kpacha di biɛni. A ma a janga salaŋ li nyu ayi. Janga janga salaŋ li nyu. O ma nyiriga Naawuni zuɣu o ma. Nyini nyini gula. Gula ko n kpɛ ti kpɔn vari. N bi yɛla yaa jim bin yɛra maa yɛla ni. N gula a yɛn kuma mi. Gula ka a dabiti n suhu shɛm. O woi na zu vari o ŋuna o na pɛn. Ai jira ni daba daba chua. O na o na o nyɛ o ma o. I know ma sabu yɛlɛ mo doo mi ko tɔli o zaɣisi ka tɔli maa so kum maa maa ni Naawuni zuɣu because these days binyahari bi chani viɛnyɛla ka niriba manage o va kpula dibaa shɛm ni o bahi end of days maa ka no kum maa maa ni n po Naawuni n sabu n sabu advice o miri ka nyuli Naawuni zuɣu ka o zaɣisi ka nyuri li eh ai kum maa maa ni ma tim tim mi tɔ ai. Naawuni shɛŋa yɔŋɔ labi daŋ. Why ba? It's CT on the beat. Baby girl, my baby girl. Baby, I'm thirsty, give me water. I've been out, I've been out. You know I love you, I be the matter. Ayirima. Mo mo n kun. Ome. Yiwa ni ndo funyi. Eh. Mama za wuma n wata. Ka sa yi gor ko kun na kana shi n do dalo ma. Kan ya yi ta ba kun shi. To wumsum ma kan so vale. Bɛn ne kan cɛn tɔn ma ka ku kunna kan ti o yɛla. Ke yam bɔ n bɔrɔ o bia. Kuma. O n ba pa Abdul. Hey, o yu ba yo. Ai mino n daa be tiŋkpaŋ maa ka o sa ka ni o ti ʒini n vuhim zuɣu ka n sa ka o. Yo na n sa kamina maa ni mini o ti laɣim be duu ŋɔ ni. Bia ŋɔ mi gbɛrila n sani. Amaa n sa ka o. Ka niŋ wula? N ba Prose n ʒinila n vuhim zuɣu ka man sa ka o. Samaru, a zaŋ a nuu ni bin bahi ka kari doli a napɔŋ ni Naawuni ni bɔha. N mi nim bɛ bia nyaa ka a bɛ n sani. Naawuni zuɣu a di mi a zo maa o ni chani ka ʒiri anfaani shɛli bee aliheri shɛli a naan yi duu ŋɔ puuni ka zaŋ duu ŋɔ ti o ka o di be di ni. A ni pirim bipuɣimbila so zuɣu kari o maa wula ka n yɛla dundɔŋ ŋɔ ni? M bi yɛla bɛ mirim bibihi maa dibu maa. N yɛla a yɛn laɣi paɣa nyin laɣim ŋun timsa ka a chani doli bɛ mirim bihi maa. So ŋɔ di nyɛ bipuɣimbila so ŋun mali hankali ŋun niŋ zaɣ kurili. O sana n yɛla yaa a zuba ni na kana shɛm maa man ni lan kuli dama a saraachi ka n zuɣu. A yi chaŋ ti zu ka bini maa barigi a bɔrila di shee. A daa saraachi bela o zuɣu. M bɔha, eh, man nya aliheri shɛli din be o ni ka di bɔr o maa ka a ti yɛn ni o gbɛri a sani zuɣu ka kari a nyama bahi. Eh, to a naan di wahala pam. A nya a dundolo maa, a ni yɛn vuɣila kuɣu ŋɔ maa n-kɔhi ka niŋ taabo din niŋ li. Wahala yi ku, wahala ni yɛn zaba. Man yɛla maa, n sa nya o mi, nimbihi nya o sa nya aliheri shɛli din be bidigu maa. ba pira kula abdi. A nan di wahala pam. Wa ni tuma tun shi. Siyar. Abdul. Nyama, a ba pira o yɔhim maa maa. Ai, tamma o yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. Shit! Eh, nyama, nyama, ka shege. Ba n kom jin ka o mun maa. Wahala ŋun na pii na yaa zuɣu maa. Abdul! Abdul! Ka bɔ ka a na nya? A yi chaŋ target zuŋɔ. Target mɔɣili ni. Oi. A nini ni lɛbi ka a kuli baŋ target. Target mɔɣili ni. Oi. A nini ni lɛbi. La. Zuŋɔ target di nyɛla Tamale sunsuuni fɔŋ ni nyɛ target. Kulila target. Shee ka a chaŋ ti nya ya suma shɛŋa bɛ yihi zali nimaani kamani yili ŋɔ tatabo. Aai, yili ŋɔ kpe ku tooi lan be Tamale. To di tatabti be nimaani. A bɔri ma ni ya ka o chana. A nya ka o yiri maa, a ku tooi chaŋ ti gbaag o labisina ka bɔri ma ni ya ka o chana. Bee Iboro music. Biɛɣu yini ka n yiɣisi n suhuri n Duuma bɔri laɣifu. Biɛɣu yini ka n yina n bela bɔba zuɣu a di hasi. Din yɛn niŋ ka n nuu to noli ka n gba lee nyaaŋa ka sɔŋ n niriba ŋɔ zaasa ka di gba kpe ti tabi ni. N Duuma zom ti nam bɔgu, eh, ka ti zi ariziki, eh, eh. O dama fakari ma zooya ka zom ti nam bɔgu, eh. N Duuma zom ti nam bɔgu, eh, eh, ka ti zi ariziki, eh, eh. Dama fakari ma zooya zom ti nam bɔgu, eh.